Aywa. Amen. Amen. Betri, betri, betri. Rɔt du Nhialic du nɔm, Nhialic du cï nyaai ruɛɛr, ku bï ye ruɔ̈n yï puɔth guɔ̈p. Nɔŋku, bï cuk leec Nhialic athiɛɛi, kë cï rɔt bɛ̈ɛ̈r ke run wɛ̈ɛ̈ric, bï cuk bɛ̈ɛ̈r në run jöt kënë. Ku puɔth guɔ̈p wedhie, alɛɛc Bɛ̈nydït. Bï cuk cɔɔl ke kɔckun cï guëër, bï naŋ athiɛɛi. Bï kɔc bï kuën, ke yiëk athiɛɛi. Ku raan bï lɔ̈ŋ ŋɔ̈ɔ̈r, ke yiëk athiɛɛi. Ku raan bï wëët, ke yiëk athiɛɛi. Ku raan bï leŋ gut, ke yiëk athiɛɛi. Ku kɔc bï ket, ke yiëk athiɛɛi. Kɔc luui man man man, ake yiëk athiɛɛi, Nhialic athiɛɛi. Ya tɔ̈u cuk tääu cin, ee kë bɛ̈n gör wëi, ku ee kë bɛ̈n gör pial guɔ̈p. Këda buk bɛ̈n, në rin ke Wun, ku Wä, Jɔŋdït Lajik. Ye kööl ayök, ca nïn kɔn lɔc, ca nïn kɔn lɔc, du läŋden piɔ̈ɔ̈th. Na wën, raan ë piɔ̈u wek de rɛ̈ɛ̈c en cï looi, ku ye këpiɛth looi, ke thiëëk ë guɔ̈p ku pïïr. Ɣɛn gäm ke ca ke wööc, ku rɛ̈ɛ̈c de dhiac ke lɛc. Ku rïc de kärɛc cï ku wɛ̈ɛ̈r ë tïŋ ëmën. Ku jɔl rɔt de Nhialic aa piɔ̈n de dhiau, thiaak, piɔ̈n ë thiaak, ku ë rɔt wën acie tɔ̈ yïn Nhialic. Kat ke we piɔ̈ɔ̈th, ku ka ca lɛ̈k wɛ̈t ke wun Yakoba ke rinkun, bïk ke naŋ piɔ̈ɔ̈th, ku ka ke piɔ̈ɔ̈th ke ka yök ke tɔ̈ kuɔn ke rɔt puɔ̈l. Bɛ̈ny de riɛnda ë naŋ ka ke piɔ̈ɔ̈th ku päl, cï wok cak teer wok në yen. Kën ku run de Bɛ̈ny de riɛnda ya gam, ku wa cam ë löŋ ke ye löŋ cï ke tääu në wonhïïm. Yïn Yakoba ya juëc löŋ de dhil, ke cie wok, ke yïn ya cɔk. Ka ke we piɔ̈ɔ̈th, tiŋ de Nhialic ë ɣɛɛc. Yɛn bï rɔt jɔt ku laar nɔm Awa, ka bä rɔt yɔ̈ɔ̈k, Awa. Ɣɛn cï rɛɛc looi nhial ku yï nyin, ɣɛn cï piath, ɣɛn cï bɛ̈n ya cɔl ë wëndu. Dun ë wëndu yï duk yïn Yakoba, në kë cïn ë raan ye pïïr bï a naŋ yic yïn nɔm. Na ye ku jak buk kärɛc ya liu, ku wo piɔ̈ɔ̈th, ku wo ë röt dhoom, ku jɔ liu, ku wo yï. Na ye kärɛckuɔ gam, ke naŋ adöt, ku rɛc jik, ku kärɛckuɔ puɔ̈l, ku wä puɔ̈l ke tɔ̈u bɛ̈n. Ku ka wä nhiaar ke cï gɔ̈ɔ̈r ë we yööc, ke buk kärɛc juëckuɔ ya gam, ku cuk ke ye moc Nhialic nyin anɔŋ riɛl ëbɛ̈n awädan tɔ̈ nhial. Ë we yɔ̈ɔ̈k, ke buk ke ya gam, ku puɔ̈n luɔi, ku puɔ̈n koor. Buk päl de kärɛc, ku aa löŋ ke cï puɔ̈n de puɔ̈n. Wok cï guiir ëtɛ̈ɛ̈n diɛ̈n mɛɛn. Buk kärɛckuɔ gam, ku buk Nhialic lɛɛc ke piɔth ke lueel wok. Ku buk riɛl dïïtde kuɔɔny, buk wël adï ke pïïr, ku buk löŋ ë kɔɔr ke kën buk kɔ̈th tëde tïŋ kɔc. Në ka cuk wek kɔc cï guiir ëtɛ̈ɛ̈n ëmɛn, ka ka ruac de tënë athiɛɛi nhial, ku luɔi kɔc ka cuk lɔ̈ŋ thok. De raan ëbɛ̈n. Awadan dït ril ku kɔc puɔ̈u. Awadan dït ril ku kɔc puɔ̈u. Wok acie dhɔ̈l ku yiic cï thöl cï määr. Wok acï ka piɔ̈ɔ̈th kuɔ looi. Wok acï döŋ ku la jik baai. Luɔi piɛth cï looi ku cuk puɔ̈l. Ku luɔi rɛɛc cï jiëëŋ ku cuk looi. Acï dït ku ɣɛn na wok. Ayï Bɛ̈nydït ka yï piɔ̈u wok kɔc. Päl kɔc Nhialic ku kɔc gam kärɛcken. Bɛ̈ɛ̈r kɔc diäär puɔ̈u jɔt. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, awun de Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Acïn raan cï rac looi kɔɔr bï thou. Kɔɔr bï raan awär ë luɔi rac ku bï a pïïr. Cia wun ke yiëk riɛl ku lëu. Ku ke lëk kɔc kedhie kɔc cï ke thou. Në päl ë bɛ̈n Nhialic ke, në kärɛcken. Ku në nyiɛɛi nyiɛɛi kärɛcken wei. Në ka ye tuɔ̈l kedhie kɔc cï ke thou wei. Ku yïn ku wën piɛth ke lec gam yiic. Ayï lɛ̈kku bɔ̈ ke rou thou wei. Ku yïn wo jɔŋdun yïn lec. Ka loi ke, ku ya riɛl yïn bɔ̈. Ku lɔcdan ku looi, ya ɣɛɛr ku yïn. Buk ɣet akööl tïŋ. Yïmden bï ka tuŋ ka ke yïm athɛɛr. Në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ëntɔ̈ nhial, riɛnku abuk ke ya riëëu, cɔk cieŋdu cä bɔ̈, ye piäändu cä looi piny nɔm cï piny nhiaar, ye në kööl buk aa cam. Lɔ puɔl ë kärɛckuɔ, ka ye kërac looi. Ku luɔi kërac. Kudu, ku riɛl kudu, ku nuɔɔn kudu athɛɛr. Amen. Amin. Lɛc ku Bɛ̈nydït. Lɛc ku rin ke Bɛ̈nydït. Cï rɔt ku bɛ̈n. Go malaika bɛ̈n ku jiɛɛm ëlä, Aram. Në kë cïn we muk run wɛ̈ɛ̈r cï lɔ, abï we ɣɛɛt ë run cä dït yic akäl. Në lädan ëbɛ̈n, aköl ë pɛɛi nïn 21, run 2024, raan bï wëët Peter Marialo, cï ke kɛn ke bɛ̈ɛ̈k thïn bï ke bɛ dhuɔ̈k jiɛpkɛn yiic. Këdït cï buk ke lueel ɛn, cɔl Majak, cɔl Majak Mayɔn, ɛn man Warap, pan Warap ɛn man Toony, pan Toony ɛn man Luɔnyjaŋ, ɛn muk East Uganda, Bahr el Ghazal in Nairobi, Kenya. Ku ɛn acï lɔ liic looi në little part that is ëtɛ̈ thiin koor along swearing in, ku meth man ca kuany ë man Lake State, ë cɔl Daniel Mayen Maluok, atɔ̈ piny tɛ̈n, ë në cï kuany ke man bï Bahr el Ghazal bï lok muk. Ku swearing in ba looi bï an en bɛ̈ɛ̈i nhial ku bï wek alok mac, abï rɔt looi ë pen tɔ̈u thïn, which is January 2024. En alɔ dï kan kën. Acïn ka juac buk kek looi, acïn speeches buk kek looi, la duk të tɔ̈u thïn, ë ku buk Nhialic yɔ̈ɔ̈k, thank you so much for the protection. Ku jɔl a ka cï ke ye wok, en kë tɔ̈u wok tɛ̈n aköl. Na en kë tɔ̈u wok, apath can buk Nhialic leec, ku lɔ liɛn tɛ̈ ɛn thïn en kan kën. Ku wek, wek aca ke leec wek baai pan cï guëër ëbɛ̈n, ku buk Nhialic bɛ leec. Wek abä ke yiëk scripture tɛ̈n, acan raan wën nɔŋ Bible den tɛ̈n bä kueen, na kuc tënë kueen thoŋ Muɔnyjäŋ, but abä kueen in English. Matthew chapter 7 verse 8. Matthew chapter 7, verse 7 to 8, actually. And Bible goes, "Ask and shall be given to you. Seek and you will find it. Knock and it shall be opened unto you. For everyone that asks, receive, and he that seek finds, to him that knocks it shall be opened." Thoŋ Muɔnyjäŋ aye luel kë yɔ̈m, të cïn bɛ̈n ku thiëc ke yïk. Interpretation, I might not interpret actually, but awïc bï raan wën kuɛn thoŋ English, wala David, ku jɔl a kɔc wën ŋic thoŋ Muɔnyjäŋ, Matthew, wala cɔl Mathayo, cök 7, bï la kë thiin ë 7 ya. Ka yen, Bible kën, yen ye wek, tïn wek kɔc wën cï guëër ëbɛ̈n, kë tɔ̈u wok tɛ̈n ë school, mostly wok tɛ̈n wok Junubin. Ë school in bï wok, ku na school in bï wok, apiɛth acan buk yɔ̈ɔ̈k cök, the way it is being written. Seek and you will find it. Knock and the door will be opened unto you. If that is the case, then and buk follow. New Year cï jɔk ke ka juac, ku yan an cï rɔm ke ŋic Junubin. See, just mo ke ke looi kek acie ka wën pleasing. Wok aa röt involved ke ke dek mau, ku some abusive drugs, of which acïn kë bï wok, ayen kë cï, yen kë bï wok tɛ̈n, tɛ̈n dït wok acï pur. Yï ke nyin dït ka wok nɔm. Anhiaar wok Junubin tɔ̈ tɛ̈n, ke yï de këduɔ̈n thiin ë thiëëk, please avoid. Wok tɛ̈n education. Ku wek aca kek leec, shukran. Kïn aköl lɔ̈ŋ, aköl miɛt puɔ̈u, cïn këdït ë lueel, ke riɛn tɛ̈n ë cɔl Yäŋ, Yäŋ Kau, Kau Abiɛɛi. Rɛn dhiëthda ë cɔl Kuc. So tɛk ë ɛn atɔ̈, nɔŋ rɛn lëbë tɔ̈ tɛ̈n lëbë karou. So rɛn töŋ cït kë. Kë ba lueel, cïn këdït. Kɔc ba leec arëët ë jai abun, cï ke tɔ̈ tɛ̈n, cï kɔc aa kun nïm guɛɛk tɛ̈n, acan bï kɔc röt nyic, bïk mïth cï ke ya kɔ̈ɔ̈c ë thoŋ Muɔnyjäŋ, bïk aa nyic ɛn aa raan cï bɛ̈n luɛɛk ë thiëckï, muk kï ŋɛk bɛ̈n akäl, mun ake. So wek bärkua ku jɔl a wun kuan abun, ba ca leec arëët. Kɔc kɔ̈k ba ke leec generally, aye bärkua. Bärkua de ke rɛ̈ɛ̈r Nairobi tɛ̈n ke mïth, or Kenya tɛ̈n ke mïth. Wek aa loi lon dït arëët. Ku Nhialic kɔc ke wek, wo kɔc lui, we support Kenya tɛ̈n aa cok nɔŋ lon dït. Kɔc nɔŋ lon dït arëët, aköl bï kɔc la dhuk baai ku le tïŋ nɔŋ lon cï rɔt looi aye wek. Wek aa cie nin, wek aa ye pany nhial dur arëët bäk mïth guiir, bïk lɔ school yic, wek aa tiëŋ nyïn ke, because piny acie piɛnyda, ku ka juëc awar kɔc, wek aa kääc ke ke, bäk ke ya jam. Wek aa cuk leec, ku yeku lueel lon, luɔi ke londan thiin ë ku looi ë tɔ̈ Junub, abuk aa looi. Na nɔŋ kë dak, ku lɛ̈k wën de thoŋ path. Yen, Nhialic abï kɔ̈ɔ̈c ke wek, wek aa ca leec. Kɔc kɔ̈k bä ke leec, aa my colleagues tɔ̈ laŋ, ke kɔc tɔ̈ Junub, jɔl a ɣän kɔ̈k ëbɛ̈n, ke support ke bɛ̈ɛ̈i, ke bɛ̈ɛ̈i tɔ̈ wet tɛ̈n Nairobi, cän mïth bïk bɛ̈n. Aŋic ku pandan le bɔ̈ tɔ̈ school la thïn, aŋic ku bɛ̈n acï dhor bï laar yic. Dhor luɔi. Ya ka kek kɔc thiin puɔ̈c ëtɛ̈n, ke anɔŋ kë bï ka waar aköl tɛ̈n. The system of education bï dhil cɔk piny baai. Yes, school atɔ̈ baai mɛn. Ku nɔŋ school lik, tɛ̈ thïn nɔŋ kë lëk kë bïk looi baai, lakin acie school ëbɛ̈n. Kënë kënë acï dhor ba kuany yɛn rɛ̈t yic, dhor lɔn dït. Shabab, ë kek nɔŋ association or unions muki. An acie new në käk association ku jɔl a unions, ë kek kɔc ke luui thïn. Ɣɛn acï cieŋ Uganda arëët, wën acï luui in so many unions. Ë kë yïn luui na baden, ka tɛ̈ rin aduɔ̈k duɔ̈t në col, acän bä yäth bɛ̈ɛ̈i yic, bï kɔc kɔ̈k bïk la kɛ̈ɛ̈k wɛ̈t wïc cɔk aa yïn. So gör bïn ka ya nyic, käk aa ka kuc kɔc ke ke, acie ka kek kɔc ke ke thïn. Nhiar ku röt, ku puɔ̈c, ku nyac ke ke bɛ̈n. Ban wɛl ciɛth thiök thiök, an akuc anyiɛc rëër rëër wën Nairobi tɛ̈n, bï kɔc aa yiëk të cït kän, acän bï kɔc aa lɔ̈ŋ thïn, ë cie path. Yïk nadhafa ë looi, jɔl a yïk kɔ̈k yïk tït atɔ̈ thïn, ku aye ke looi guruc. So na nɔŋ raan nɔŋ kë thiin ë kuany, ke yiëk, then ke bï rɔ̈m ke man. Cï cɔɔr internet ë cɔl Priscilla Adun nɛn, na nɔŋ case guruc alɛɛc, ke bï yiëk wek bak cuat thɛn duɔ̈ŋ duɔ̈n yic, wa ca ke lɛc, shukran. Ke këdiɛ̈, agör bäk jɔl a ready, na ca thök tɛ̈n ke kɔc ke muɔ̈th, wek aa immediately. Peter, you're welcome. Acie dɛ̈. Markuan Abur, ke lɔ̈ɔ̈r mada, ke ka village jop. Kɔc kuan dït ŋuɛ̈ɛ̈n ke cï bɛ̈n, diäär, ku mïth, kɔc bɛ̈n kanitha yic tɛ̈n ëbɛ̈n, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho. Cï mi cï wek riɛn cï piŋ, an ë cɔl Peter Mamer Makɔi, an ë cie jadid tïn kɔc wën bɛ̈n kanitha ë köl köl tɛ̈n. Atak maybe tïn kɔc wën jɔl bɛ̈n aköl, ku kɔc ke lac ba bɛ̈n aköl köl, kɔ̈k wok ke bɛ̈n kanitha yic. Akäl aköl yan miɛt puɔ̈u ruɔ̈n jadid, ë wok puɔ̈l miɛt ëbɛ̈n. Miɛt puɔ̈u ya ŋu, ë të cï Nhialic we puɔ̈l abak ɣet run cït kënë. Ënë ya miɛt puɔ̈u dït muhim apɛi. Ke yen këdiɛ̈n ba lɛ̈k wek, a happy new year, run 2024 thiɔ̈k kënë, to all of you. So kënë le yom Nhialic apɛi. Acï wo la muk ɣän rëër wok ke thïn ëbɛ̈n, lɔŋ Junub Sudan, kɔc bɔ̈ aɣeer, kɔc tɔ̈ Kampala, kɔc tɔ̈ Kenya tɛ̈n, ku acï ke muk ëbɛ̈n bïk pïïr abuk ba bɛ̈n ɣet aköl cït aköl. Alɛc dït apɛi tïŋ Nhialic. Kɔc kɔ̈k acïk dhil ë them ku bïk dhil ɣet, lakin akï Nhialic puɔ̈l bïk ɣet aköl. Aca wocden. Ku wok wa mit puɔ̈th ëbɛ̈n, wok acï ɣet, ku ë ku tak Nhialic abuk ba dhil ë duɔ̈t këya, abuk ba la bɛ̈n aköl dɛ̈t, buk ba bɛ̈n rɔ̈m aköl cït aköl. Wok aba dhuk ciëën wok kɔc cï keny, wok ëbɛ̈n, wa bï dhuk ciëën, wa bï dhuk Junub, wa bï dhuk ɣän kuan rëër wok ke thïn, ku abuk lɔ̈ŋ apɛi bï Nhialic dhil them, buk bɛ̈n la dhuk, buk ba bɛ̈n rɔ̈m ke wek. Maybe yan cït kënë abï ku bɛ̈n cam ë run cït kënë, run dɛ̈t bï bɛ̈n kënë. Kënë alɛc tënë dhuk tënë wek, wek kɔc cï bɛ̈n aköl. Tënë märkua, wek acuk ke leec apɛi dït, märkua na buk. An cï naŋ run kadiäk tɛ̈n aye bɛ̈n. Kë yan bɛ̈n tɛ̈n ɛn ka. Ku wɛ̈t ŋö, aka cï tɔ̈ tɛ̈n, ku kë tïŋ ë center dan Muɔnyjäŋ, ë wok bä naŋ piööc kuan, ka wën ë lɛ̈k wok thuɔŋda. En ke wok bɛ̈n tɛ̈n. Catholic puɔ̈l röök thïn ë dhamandë, lakin aköl cït kënë wok dhil bɛ̈n, buk ba bɛ̈n rɔ̈m ke wek, ku buk we bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, ku buk we bɛ̈n leec aya, ka bɛ̈n luɔi ke kackua. Mïth cä nɔm run kadiäk tɛ̈n, ku wɛ̈t ŋu, ë wɛ̈tduɔ̈n ë nyic kek rëër, wek aa röt cath, wek aa röt tïŋ, an cie diɛɛr tän Junub, ka cä rëër ke puɔth, ku anyic wek aa tɔ̈ thïn. Kë nɔm wär ba thɔ̈n wek, bäk lɔ̈k rëër ke run kä thiök bï bɛ̈n kënë, bäk ke dhil lɔ̈k tïŋ, ku bä rëër ke ya mit puɔ̈u, ku ya nyic wek aa tɔ̈ kek piny ë Nairobi. Shukran duɔ̈n. Shukran, brother. Ber kumada lor, Mary Akoi Mijur. Yïn cuk lor kɔc ke Saint Faith ba ke bɛ̈n lor yïn cï bɛ̈n cï gät. Di cï ruk ke marku. Ke tɔ̈ tɛ̈n. So you're welcome. Bär wek kɔc bɛ̈n muɔ̈th. Ënë jɔl a first time ba bɛ̈n bäŋ. So, ɛn abɔ̈ down Australia, bɔ̈ bɛ̈i mïth dït. Ku jäl bɛ̈n ba ja bɛ̈n tuany, në cï tuany bɛ̈n, në cï raan bɛ̈n wo ka tiɛɛr ayic. Ba ja tuany, ba ka Christmas në këc. So, an cï tuany yï tuany den de ja dɔm cï tɔ̈ cï kun an cï rɔt them. There no nothing, acïn kë tɔ̈ agup. But I feel kënë alec dït ba dööt. Në kë bï wek a nyic, ɣɛn an ye cɔl Mary Akeny Majur, an gam Nhialic Kërtho ke ye duluŋdiɛ̈. Nyin tɔ̈ an thïn, nyin tɔ̈ an thïn an assistant matron. Ënë të tɔ̈ an thïn. Ke ɣɛn, tɛ̈n ka bï wek a bɛ nyic aya. Diɛn tɔ̈ tɛ̈n ye cɔl Arïm Jɔk cï thiaak raan ye cɔl Agɔŋ. Ke ɣɛn ënë Dhiam Agɔɔk. Ee raan Rumbek aa cïn. Ku ɣɛn, ënë nyan Yirol. Ku thok, ënë nyan Yirol. Ënë të thïn. Ke bɛ̈n cï mïth tɔ̈ wek märkua, ku wɛ̈ɛ̈tkua tɛ̈n, wek aa ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wek aa ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. La jam jam a, kaŋ la nɔŋ luaŋ wun wun, cïn a kaŋ rɛ̈t. Na ye wɛ̈ɛ̈r ka nɔŋ wën thiëndiɛ̈n cï jak, ë luaŋ kën, ɣok aa thiäk röör tɛ̈n ɣok man thïn. Ke ɣɛn an cï bɛ̈n acï a let, ke Nhialic rɛ̈ɛ̈r kekë wɛ̈ɛ̈t tɛ̈n, ka cï rɛ̈ɛ̈r kekë wɛ̈ɛ̈t tɛ̈n, ku ca yen jäl can cä dhia bɛ̈ɛ̈r kɔ̈k, wut abä në dhiëëth ë. Ɣɛn ë kë kaŋ rëër thïn. So ɣɛn ë wïc ba ɣet agut cï ɛn Yirol. Ke wek, wek abï lɔ̈ŋ ɣɛn, ba cath ë pial ë guöp. Now ɣɛn abɔ̈ acï gääu, të yen wëndiɛ̈n thïn, alip aba tääu piny, aba gät piny ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen muɔɔth ɣɛn ë kënë. So ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, na tɔ̈ Nhialic thïn, ku yom däŋ kan abï ŋuɔt abɛ bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, na liɛɛu aya, kan acï jäl. Can an abï jäl pɛn ë tök yic, an abï ɣet. Wek raan ëbɛ̈n wek aa ca ke muɔ̈th rin ke Yakoba. Thank you. Athiɛɛny Nhialic pïïr. Idara kanisa Saint Faith, muk wada Baba Bishop, jala Mama Ager, ku bun ke dhiam Marcia. Wek aa ca ke muɔ̈th. Na ca bï kueen ëbɛ̈n, wɔ Daniel, ca muɔ̈th bä, jak ca muɔ̈th, in tɔ̈ nyan yic. Chair lady, Yɛn Mayɔm, ca muɔ̈th. Raan ëbɛ̈n, shabab, nyïthii, idara kanisa ëbɛ̈n, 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 kɔc tɔ̈ wïtɛ̈n, wek aa ca ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Riɛn kiɛn ë cɔl Nyan Buɔɔt, Nyan Buɔɔt Maruel Abergut. Në nyan Rumbek East, kɔn ë tiŋ Rumbek East, na guɔ piŋ anian cak ke wun mïthke, an cï bï time dït aca bï lööm. An cï bï time dït arëët aca bï lööm. Akɔc kuan cï bɛ̈n aɣeer, around ke kï kan bɛ̈n kanitha yic tɛ̈n, akek aba loor. Na tɔ̈ tɛ̈n, ke aye mandɛn në lɔŋ community, tɛ̈k ke right diɛ cän bä we cɔɔl, bä we welcome bäk nyuc. This is our home, kanitha dan Agar. Ee wok kɔc kua looi thïn ëbɛ̈n. ë lɔ̈ŋ ë ka community, ka yeku loi wut tɛ̈n. Cïn tëde ka kual aröt la jɔɔk thïn, ë rɔt jɔɔk tɛ̈n. So feel at home. Këde diäk, ë Nhialic yen buk leec, ku jɔl a Markua, tak acän bï wok ŋany nïïm akäl. Acie awal mara, ë kë gäk looi ruɔ̈n thok ëbɛ̈n, we celebrate a lot. Ku ka puɔ̈th miɛt, buk Nhialic dhil lɛc në zaman ë cïn wo muk. Ruɔ̈n ë dït arëtic. Acïn kë cït kë wën lë bï yiɛ̈n Nhialic ë alɛc. Ku na leec, ku ka path buk a leec ë piända ëbɛ̈n, ku buk puɔ̈th miɛt, buk diɛɛr, ku buk kɔc ë cï bï cït. Acän bï nyic lan bï dɔk puɔ̈th në wëi ke cï yök ë zaman kan ë ëbɛ̈n. So, ba thɔ̈n këriëëc ëbɛ̈n. Yen, wek aca ke leec. Thank you so much. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Hallelujah. Hallelujah. Isa. Kanitha, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yakoba Bɛ̈nydït. Awal mara ba lɔ̈ŋ ke we tɛ̈n. Ku ya nhiaar të le we rɛt në diɛt ke duɔ̈ɔ̈r dït 37. Aya piŋ ë röl, röl piɛth. Röl kanitha de Rongai acï piŋ Junub Sudan. Të tɔ̈ kuaya, ë dï cï cït ënë tënë, ku na liu, aŋuɔt bä gäl lɔ ket, ku la të lɔ kuaya të tɔ̈ thïn. Kë ca thɔn abuk kënë bä kɛ̈t a. Apath, apath, apath. Yɛn ɛn akuc kɔc juëc, wek wɛ̈t Aparak Bor. Ku acï lɛn dhal ɛn wek gup, ë të këc rɔm kek raan, acï lëu bä nyic rin. Alëu bä nyic cikilde, ku guöpde lëu bä ke kuc. Ana ca ye cɔɔr rin, kë duk yök yï ca dhɔl guɔ̈p. Ustaz Jirkuei Marek, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, Maulana Juma, Abu Zik, Marial Ater, Muɔr Anyar ca piŋ në akɔ̈k kuɔ̈c, a piŋ ayic, ayïn bä muɔ̈ɔ̈th gɛɛr në rin ke Bɛ̈nydït. Nɔn raan kuɔ̈c guɔ̈p, ku wek acä ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n në rin ke Junub Sudan, ku rin pan ë cɔl Lakes. Märcië, ku Nyarakäcië, në Yakoba yic, ku pan de Junub, wek acä ke muɔ̈ɔ̈th në miɛt puɔ̈u. Akäl, aköl de yai, ë cɔl yan akär thënde, tɛk ë ye diëër Rumbek, këc Rumbek, këc ye riääk, ë ye diëër thiɔ̈u, ë ye diëër akɔ̈ɔ̈t. Ë ye piath acän nu, bï lɔ̈ŋ bï dac thok ëwën, ku lɔ Aparak Bor bei, ku jɔl a nyïïth thii bïk la diër, në yan akär thënde, yan ë miɛt puɔ̈u. Kän ë de jat bɛ̈n, ba ciec, ba ciëëc, Rongai ya bɛ̈n ciec ŋö, akär thënde. Yen alooi baai tɛ̈n akäl. Alɛɛc a Nhialic, ku aya Nhialic lɔ̈ŋ, acan bï we juak. Akär thënde në ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n, eeŋö ë luɛlde? Ee bï kɔc ke nyin bɛ̈n tïŋ, ku päl kɔc, kɔc ke cï ke thɛɛr, bïk röt päl ka ke rɛc, ka cï wɛ̈c röt. Ku na nɔŋ raan ye luui kërac, ku yökë päl ka kun rac ke, jɔ ke jɔ jäl ke run thɛɛr, lok ke run jɔt ëdï. Aya yök, ëde ke kɔc puɔl, ku kɔc ke nïïm kut, ku bï Nhialic bï dhuɔ̈k alɛɛc, ku bï kɔc röt bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r në kaniak, ku acie ka wɛ̈ɛ̈r cï döŋ ciëën. Cï tëde wek wɛ̈ɛ̈r Aparak Bor. Aya yök wën nu, ku loiku tɛ̈n akäl acie kë jadid, ee kë yeku looi thɛɛr. Ku na yeku looi thɛɛr, ka path bï në ku märkua, ku jɔl a kanitha ë cie tak, ku dhuɔ̈k alɛɛc, ku luuku ke man tën, ku ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n, bïn kɔc bɛ̈n, bïn ku bɛ̈n looi tɛ̈n, aktar min këda. Lɔ̈ŋ, ënë cï döŋ kɔn cï bï jam, aca bï cut arëtic, because wɛ̈t Nhialic ënë amit në jam ë loiku kek ɣok. Ɣɛn ana dït kanitha yic, cï kaŋ a mɔ̈th kanitha yic, ku na diët ɛn thïn. Kë ban wɛl cie, ë kac guɔth thök, märcia awïc bä kë lec arëët. në muɔ̈k muk wek mïth, ku jɔl aa nyïïn thii kek tɔ̈ wecin kueer ëtɛ̈ɛ̈n. Acie kënë riaŋ, agut cï ɣɛn kääc wenhïïm tɛ̈ɛ̈në, ee tik kënë muk aba ɣet të kääc ɛn thïn. Ku tiŋ muk aba ɣet të cït të kääc ɛn thïn, ë malën ë ma, ë nyan kënë ma, nyan buɔth ma. Ee tɔ̈ Khartoum kek ya acï dhal ë mɔ̈u. Ku kë tɛ̈ɛ̈u piny në guruuc ë thukul, ban ka la thukul ye kut cak käl, ku cɔl ya ku yök yï, moor tɔ̈ tiɔu, ku wut tɔ̈ tiɔu, acï döŋ pan Muɔnyjäŋ. Akë tɔ̈ nyï ku jäl ba la Khartoum. So, lon luɔikë, duɔ̈kkë ye regret. Kulu kulu duɔ̈kkë puɔ̈th kɔm la tuk, bak jam lɔ mïthkuan ke ka bï riääk. Akë ka yök ke mïth ke muk ke kɛ̈ɛ̈u, diäär röt pɛɛc röt tënë kë, akë ka bï ya kɔc kɔ̈k ke cien pan Junub Thudan. Bï jam diɛ̈ thök, kanitha ba leec, ku fursa thiin cäk yeka, lɛc adhil ye rët, ku kɔc wenhïïm, thuduk kanitha, aba yiëk yic 100 dollar. Jal an thök, ruɔ̈në, ruɔ̈në, ku tɔ̈ Nhialic thïn ba pïïr. Aköl cï dak ka ruɔ̈n ë pɛɛi nïn 1, 2025, tɛk ke muɔr wëŋ ë ba bɛ̈ɛ̈i, bï bɛ̈ɛ̈i kanitha ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn ŋö pan ë wïc ku bï encourage. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Welcome, the student. Real Bol, ë cuk lor, awël path, ka ca ke nyiɛc lɛ̈k shabab ke cï bɛ̈n, ku kɔc cï guëër, kɔc Junub Thudan ke cï bɛ̈n. Në mɛn, chairman of Bahr el Ghazal, chairman elect, Daniel Mayen Maluong, before kë yïn bɛ̈n, Majak ë lueel anɔŋ këden cie muɔɔth nɔm, chairman Majak, ba jak guɔ lueel yïn cï nyuc tɛ̈n, yï kääc tɛ̈n. Abun, ku mama Bishop, man mi thukul, ku team du bän, yïn ca muɔɔth. Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n Lake State cï bɛ̈n tɛ̈n, wek aa ca muɔɔth. Bäny buk Lake State counties, ku cï greatest ken, wek aa ca muɔɔth. Ku shabab bɛ̈n, wek aa ca muɔɔth, ku kɔc bä ke ja muɔɔth akër, amïth. Wek mïth wa ca muɔɔth, aka le run jadid, të nɔŋ wek mïth, ëkööl nïn 1, ruɔ̈ɔ̈nic. Ku path bï wok röt maŋ apɛi, buk Nhialic, ë ca bï wok buk leec. Në kë cï raan bɛ̈n, kë cï raan bɛ̈n. Run wɛ̈ɛ̈r cï lɔ, run ril ë röt. Ala nɔŋ kë la piny, ku nɔŋ kë la nhial, lakin acïn Nhialic looi buk bɛ̈n. Alɛɛc kënë. Kë ban jam jë jɔɔk, ë lon looi märkua. Mïth cï kuen wok adat ëmɛn, adat cï bɛ̈n tɛ̈n, aa mïth ka juëc kanitha ëtɛ̈n. Ë wët ŋu aa week, wek märkua. Yïn ë meth puɔ̈ɔ̈ny ku lueel lɔɔr ba lɔ kanitha yic, ba nyuɔ̈th dhöl Nhialic. Kan ë ye wët Nhialic ë rëër ë lɔ wët acie jäl, wek abun. Mɔ̈k thïn ë kënë. Pan ë meth puɔ̈ɔ̈ny wët Nhialic thïn, ë naŋ ciɛɛŋ path. Rɛ̈k lek dït bï ciɛ̈t kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kuɛn tɔ̈ tɛ̈n ke, ka lɔ ba cieŋ. Ke kënë mɔ̈k thïn. Kɔc kɔ̈k bä ke leec, aa kɔc tɔ̈ bec, Australia, America, South Sudan, UK. Në kuɔɔny kony wek shabab Bahr el Ghazal tɔ̈ pen tɛ̈n. Ye wek yɔt thïn ba guruny bɛ̈ɛ̈i bei, bï meth lɔ thukul yic, acï pɔl yic. Kënë alɛɛc duɔ̈n bɛ̈n kënë. Tënë cien wɛ̈t duɔ̈n, tɛ̈ dɔ̈ɔ̈r de wec tɔ̈ thukul yic tɛ̈n. Kɔc juëc weyiic, aget bec. Aa kɔc lik ka ja cath ëmën arëët cök tɛ̈n ba wëuku, ba ke ja göör. Lakin tïdït aa wek. Nhialic ke we, ku Nhialic bï wɔ ya juak aya, ke luɔikë. Anɔŋ wɛ̈t cï wämäth lueel, cï jam man, bäny youth, acie suppose bï a tɛɛr kë bï bɛ̈n looi thïn, ee wɛ̈t path. Kuɛt cï puɔ̈u miɛt cä lueel apiŋ akäl. Ɣɛn cï kuany bɛ̈n kën guɔ yiëk bäny, ɛn ŋot aa gɛ̈k piny. Ku kë cä lɛ̈k kɔc wɛ̈ɛ̈r, cä lueel të can bɛ̈n, wo wa bï ku luöi wo ye tïŋ ëbɛ̈n. Can ŋu, panda wïc wok ëbɛ̈n wo ye cabab. Wiëc wïc ye nɔm acie buk röt aa thäär tɔŋ. Ba ya lueel mɛn Maluɔŋ arac arëët, ku luɛɛl Deŋ Mayiëk arac arëët, acïn ee yen. Aca piŋ nɔm Maulana, kë wɛ̈ɛ̈r cï ke looi run wɛ̈ɛ̈r, cä ka jɔ lɔ. Jɔkë jɔɔk min jadid. Buk käpuɔth, buk ke röt, wo ye cabab. Buk käpuɔth, buk ke bɛ luöi Junub Thudan, Bahr el Ghazal. Wo cï mat. Ke kän ë wɛ̈t puɔth. Aca gät piny. Ala yiëk kuth rot diɛ, bäny Bahr el Ghazal, ke ba looi, ba them. Kënë ë wɛ̈t path arëët. Të jɔl a bɛ̈n, të nɔŋ wek mïth Lakes, ku nyïïr Lakes tɔ̈ tɛ̈n, wek aca leec në riɛl puɔ̈u tɔ̈ kɔc thukul yiic, ë kɔc cie yiɛc. Junub Thudan ë gör rook. Nɔŋ raan puɔth cï jam man Junub ë wïc ba naŋ malakadu, ë cït ke yïn ëköölë, I remember. Ba naŋ malakdu, rek ye ŋuany cï ŋuëny aya. Cïn en malak, cïn bï daai nyin. Malak ë kunu ba naŋ skills. Bï jäl kï pɛ̈n, ku lɔr Junub. Rek yök të nɔŋ kë looi ë kɔc cï pöc, cï ye tïŋ nyin thïn, ë käpuɔth, ku acie kërac. Kän ë käpuɔth nɔŋ week, ku nɔŋ mïth Bahr el Ghazal kɔ̈k cï bɛ̈n tɛ̈n. Ɛn ë cath ke team dië, ɛn cï bɛ̈n ke kɔc ka diäk ku nhom diäk ŋuan, ku kɔc kɔ̈k aa liu. Rɔ cath ke Deŋ Mɔu, abï rɔ jɔt ku wee muɔ̈ɔ̈th, amɛnh nyan dakan, amɛnh nyan agar. Ɛn ë cath ke my brother Peter Liec, Peter, ke kɔc muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ë cath ke my brother Peter Kuany Kuany, Peter bï rɔ jɔt, ke kɔc Lake State tɔ̈ tɛ̈n, kɔc Bahr el Ghazal bä ke muɔ̈ɔ̈th. Kän në team cath ke ɛn. Thiëëth wɛ̈ɛ̈r acï naŋ kuɔɔth. Cï rok, rok päl piny ke tom laaŋ, bä päl piny ke tom laaŋ, ke jɔ lueel, ca jɔ kan rëër kɛn. Lakin të cï rɔt ja kuɛ̈ɛ̈ŋ, ma ja kïn tɔ̈. Yen ë raan bɔ̈ kuɛ̈ɛ̈ŋ. Ɣɔc wo nɔŋ apɛc cï ke jɔ yiëk wo, ka jɔ kɔ̈k ɣaac, bï ke jɔ bɛ̈n coth yic baai tɛ̈n. Yen ë këlë bä lɛ̈k wek, kënë bï ya kërë jamdiɛ̈, ënë tiŋ puɔc tɔc. Ë cɔl nyan puɔc thiaak kënë tɔc wa. Ɛn puɔc thiaak. Ë? Aywa, ɛn cï jak kuɛ̈n, ku ŋa ka cɔl yic kan. Rɛ̈ɛ̈r ɛn cït madam, ke ɛn kööl cïn a ja yiëk ë bïny. Kɛn bï ja bɛ̈n. Ëmɛn, ë digara röör. Arɛ̈ɛ̈r acin. Acïn kë bä lɛ̈k we, kë bä yiëk we, lakin të cï wek a tïŋ, ɛn abɛ̈n tɛ̈n. Ɛn alɛ̈th kɔn Mabor ka bä ke dï lɔ̈k acin tɛ̈n, cïn të dɔ̈. Ɛn kë bä looi kan tïŋ. Wek Marcia, wek cabab ëbɛ̈n. Wek aca leec, ku akäl ë suppose buk puɔ̈th miɛt cï këde cï Maulana lueel. Nɔŋ ee kë cï looi bei tënë, kɔc alɔ bï kɔc diër, ku Bolo, ku Dany, ku lɔ̈ɔ̈r nhial agar, aloi ke akäl. Can bï Nhialic ŋic, ku acï puɔ̈th miɛt lɔn cuk bɛ̈n run jadid yic. Ku wek aca leec rin Nhialic, ku jak ŋiɛc cath baden. Jur abï muɔl määu, yak ŋiɛc cath cäär athou. Ku wac muɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bänyda. Kë cï dhamanda lɔ, yen abï jäl tɛm kɔ̈k, aa kɔc karou path, aba jɔ yiëk furtha tɛ̈n, ku buk la tueŋ ke barnamijda, wek märkua. Amen. Yen ë pïïr. Märkua. Rebecca. Jɔl a kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Yɛn acïn bï luɛɛl në jadid tɛ̈n, acïn raan ëtɛ̈n. Acie wek, wek mit puɔ̈u bas bï bɛ̈n akäl. Wɔ muɔɔth ë bɛ̈ɛ̈r, ku nɔm dɛ̈ riɛl, acï bï bɛ̈n, wala cä nhiaar bï bɛ̈n, ku tɛ̈k bï jäl, bä tïŋ bas ku miäk. Yen ɛn mit puɔ̈u, bɛ̈n bä kɔc kanitha dan wën buɔl tɛ̈n. Yen ɛn bï guɔ̈p rëët yïk jäl, guɔ dac jäl, cï röl diɛ̈ bɛ̈n. Anɛ contribution yen bä looi, ku yen raan cï tëë, dac jäl. Thank you so much. Sir, ye Col, you're welcome. Bär wek kɔc ke piny Rongai, bä ke bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a Junubin cï guëër. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔn ke thok. Yɛn acïn këdït ba lueel. Taban, ɛn ë raan Rongai tɛ̈n. Kɛn ë my village. Ajɔk thukul tɛ̈n, ba thök tɛ̈n, ee ka cä bɛ kë tɛ̈n. Akë ba looi, aka le muɔ̈th path në ba looi, acïn kë ba mat thïn. Alɛɛc yïn ku looi, alɛɛc de Nhialic. Yïn cïn wɔ muk bɛ̈n, buk bɛ̈n run jadid. Alɛɛc yïn ku röt bɛ leec wɔ pɛ̈i. Bï bɛ naŋ akälde, kë miɛt raan Rongai tɛ̈n. Kän në kë thiin ba lueel. Na nɔŋ ke ba cuat në thunduk de kanitha ëtɛ̈n, thunduk de kanitha dɛ̈ ba yek 20,000 ba ëtɛ̈n. Kän në kë ba lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek aca muɔ̈ɔ̈th, ɛn ë cɔl Peter Ajak. Ɛn ë tɔ̈ tënë 2015, ku wek lɔ̈k ku tïc, ɛn ë tɔ̈ tënë cï kɔn cï kënë. Ke yen kë ba lɛ̈k week, there is power behind the name. Kë mat wɔ nïïm duaak kë tënë, aa rin ke Yecu. Ku bäk ke yök ë Philippians 2, dhöŋ wan ë cï 11, that the name of Jesus abï këriëëc ëbën abën ë nhiɔl tuk. Ye kë tɔ̈ piny, ku ye kë tɔ̈ nhial. Ku yen ë ka ca bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i ëkööl ba bɛ̈n mat kenë Agar, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek Agar tɔ̈ Rongai. Na cïn Agar ke lɔ̈ŋ luaak tënë, të cä ke bɛ luɛɛk tënë. Is it true or not? Okay? So, aye Bible lueel Romans chapter 10:14 up to 17. Faith come by hearing, hearing the word of God. And how will you hear when you are at home and when you are not in the church? Le ba piŋ ëdï? How will you believe in Jesus Christ? Tiɛɛl yï rëër baai. So I'm appealing to you, Agar tɔ̈ wën tënë, yakë bɛ̈n kanitha. One, aya piŋ ye run duɔ̈n piɛth. The few people that have been praying here, ke ka cï kɔc ke Australia ke la bɛ̈n. Is it not true? Na cïn Agar ke tɔ̈ Rongai tënë cï cäk bɛ̈n. Ë të kɛ̈n bɛ̈n, right? Yes. So na tääu ke tënë, ke we yakë bɛ̈n luɛɛk. Ku na yakë bɛ̈n luɛɛk, ke Nhialic abï röl ë lɔ̈ŋdun abï piŋ. Wek kɔc wën cï miööc, wek kɔc wën cï miööc, Nhialic abï tiɛɛu wun miɔɔc yic. If you have given 200, that will be $2,000. Na cie wëu, ke yïn bï guɔ̈p piath, athiɛɛi Nhialic pïïr. So, piööcku röt ke wek kɔc ke Junub, luaŋ ë cäk thïn, luaŋ kan, aa members ke ka ke yïk en. It was not built by pastors. It was through contribution of the members of the church. Na nɔŋ tithe, tiɛɛl yïn dɔm 10,000, yïn gɛm 1,000. Na nɔŋ wëndun ca yöök, ke ka gamë. Collection, yen ka yïk luaŋë. But ka wɔ Junubin, ë lɔ ku lueel kalamë, abï adhuun abïk la cam. That concept. Ku na ca Bible kueen ëbɛ̈n, ke lueel kɔc ke Lebi in the Old Testament, aake pïïr, ku ë Bible lueel ë, raan ë biöök wɔ, ë cäk ke wɔ ka ye ke ruëëŋ. Thank you. Acäk adhul na cia ë cïn na lɔ tuany këthiin ka cïn bï tɔ̈. But if you give your money, ke ka ben ë kë cït kënë yïn. So wa ke atɔ̈ tënë, I'm appealing to you. Ɛn cï rëër kenë Agar, na ye käk community wën ka luɛɛl keek, kuanden acä bï lueel, ku ɛn bï kɔc aba ke lueel rin. Raan ë cɔl Maguën ë dhöl acï wo rëër, paan Akuɔl ŋö acï wo ke rëër, athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ë ke tɔ̈ raan ë cɔl Col ë Dhɛl Bäny, ɛn tɔ̈ paan ë cɔl Dadaab, yen ë ke ruk ɣɛn ke abun, ɛn a ruk ke date 24, ë kööl wäär. Ku ɛn nɔŋ run, ɛn a go tääu ka evangelist ë 2007 up to date, athiɛɛi Nhialic pïïr. So because of time, ë kakë ke ka ke lɛ̈k ke week, ku buk ku ya mat wedhie, kɔc cï bɛ̈n, bɛ̈n cï we bɛ̈n, Nhialic kenë week. Yen, Yen time acï lɔ, kɔc cï bɛ̈n bɛ̈n, kanitha wääc bɛ̈n wääc cuk ke loor. Kɛn kanitha duɔ̈n, ku abï dai looi bï thök, ku abï ku leŋ diëër. Nyan käida, tënɛda apɛi këdï në cuk loor rët, ë kɔc kun ke cak ke yï kedhie. Malec ë support bï ye 1 minute. Ku na cie cɔl na dïk, kë tɔ̈ cï than ë nhiak, yen ba ye 1 minute bär. Okay. Because na cï kan dak ɣɔn, run ɣɔn, ku na yök bɛ dak today. Kade bada. Bär ye, ku ye 1 minute. Mati mari ala cɔl ya ti kan, ya kan cɔl rɛl ya. Muɔ̈th path ë man wën muɔ̈th Marcia, Rebecca, mama da, jɔl a mama Faith. Shabab, nyïïth thii ku mïth. Ku aca muɔ̈th. Tɛ̈n atuc arëët acie të lëu, cie të cuk gɔl lëu jam. Dhamanda ŋuɛ̈t ŋoot. Ke miɛt puɔ̈u. Ënë ban we bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k Happy New Year. Run jadid 2024. We bɛ bɛ̈n ka ke puɔth ke. Ëmë 2023. Yeah, ënë run cï wok e jɔɔk wok dhia nyan ka wut ka nyïïr kɔ̈k ke tɔ̈ piny de Australia. Buk mïth, buk ke bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, buk ke yiɛ̈n wël. Mat kuan kä, jɔl a wän mathiëk, ku nyïïth yiic kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n. A mïth kuan kä kek aa thon ku we bäk ke kɔ̈ɔ̈c. Cïmën ciɛɛŋduɔ̈n tɛ̈n wek ca baba nhiaar kuɔ̈r rëëc. Ku ka rëër ke röt, ku puɔth, ka puɔth yic ku kärɛc yic, kënë lɛc ɛn wek, bï mïth kuan kä bäk ke bïk lɔ kut duɔ̈n cït kënë yic. Yen ɛn bï kɔc tɛ̈n rin ke Nhialic cï bï tïc luɛɛl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kanitha wa ca bɛ muɔ̈ɔ̈th. Asasan aka, akan mabruk ba cuk jam. Ɛn cï jam akëlɔn. Wek aca ke loor rin, mada, ama bishop, man mïth thukul, kekë team de bän, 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 wa ca ke loor rin kɛn. Ɣɛn, ɛn cï ye lon thïn jɔt ba bän looi. Kë luɔi aya wiëc ba röt juëër ku ba piŋ apath. Ku wiëc ba lɛɛc dït arëët. Bï we we cin maŋ diäk, na nɔŋ rɛn ŋic nizam tëën ë luɔi thïn, ke kɔc ke cin maŋ diäk, ke bï puɔc kɔc, secretary. Secretary. Ke kɔc ke cin maŋ diäk këlë, wiëc ba juëër bï looi. Kënë, wek mïthii ka kɔŋ ka röt päl pinyda. Rɛn de ciëën tënë Makuër, Kuër Majuɛc, agör ba mïth ka ba ke kaŋ maintain ciëën tënë, acïn kë bërë piŋ. Ke Abraham ayiëc lueel, agör ba ka buɔɔth yic tënë yɛn, ba lueel one, two, three, one, two, three, we maŋ wecin. So, rin kënë ke gör ba ka buɔɔth yic. Before ka yen dhuɔ̈k, Abraham ayiëc, apɛi, ë jam, ka cï $200, acï ke cuat, thaduŋ kɔc kanitha yic lɛckë. Rin Abraham, ke tɛm ënë kɔ̈k ɛn ye, abï we tɛm ror we kɔc, council, ë lɔn adïk time, ka cï be tääu on our side. Ku ke tääu tënë nia, ë bï kɔc puɔth amiɛt bei tëtui, në kë cï kɔc juëc kä, cï wok, dum bïk cuɔk cï be jam. So në mɛn, jɔ tem kɔ̈k, ku bï kɔc tɔ̈ bei kä, bïk bɛ̈n, diɛr tɛ̈n, ku bï kɔc la tueŋ, kɔc la bei. Shukran, secretary ku kanitha, kënë kë caal, wa madha Mɔr Anyaar, acï jäl ë Mathiou, acï jäl neer ënɔŋ thïn bï ye wëu. Këde kë lɔ kuur cä këdït nyin arëët. Acuk dääk wok kɔc cï lui contribution dhaman dïït ëbɛ̈n. Acï jäl, guruuc America. Aben cïn thiäär abï looi. En, wëu kadï, 1000 dollars. Kënë, akuny dït arëët, ɣɛn aye deputy chairman, Marial, man Jöŋ Lom, ku kanitha ëbɛ̈n, ɣɛn alec wämäätha në kuɔɔny dït puɔth cït kënë cï looi, Nhialic abï tɔ̈ ke, ku abï ke ken kɔ̈k juak, ku bï kë puɔth dɛ̈t bɛ looi dhaman dɛ̈t, rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Thank you. pɛ̈i cï jɔɔk en piööc, mïth paanda alec kek arëët. Cï kek diëër cï guɔ dɔm ë diëër, ku ka ŋic kek arëët. Wëndït, ë yïn Thɔn Bagath, acï Nhialic acï leec, kë cï kek, ke buk run cï lɔ, buk cie run ŋic piɛth arëët, cï Nhialic ku abë tɛ̈ tïŋ köölë. Ɣok cï piɔ̈ɔ̈th miɛt apɛi, Nhialic kɛn week. Amin. ke ke diöl lɔ bei. Thank you, thank you, thank you. Time. Thank you, thank you. Time, time, time is trouble. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan ë cɔl Mabuɔr Makër Mabuɔr, raan ë cï ke Julɛŋde. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Cɔl Ayɔl Buɔr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke cɔl Deborah, ka me cï Kërtho ke Julɛŋde. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Me cɔl. Athiɛɛi Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke cɔl Priscilla, ka me cï Kërtho ke Julɛŋde. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ane cɔl Margaret. Thank you so much. Give a hand of floor of them. Pama. Agumshe de Ponto Pilato, ɣɔn piɛc yen tiim kɔ̈k, go thok ku thiäk, ler pan Kɔctho, le rɔt jäl thoi në akööldï, le pan nhiaar, le nyuc cï cuëc de Nhialic nɔm riɛl ëbɛ̈n, bɛ̈r ë thok luk bä luk, luŋ Kɔctho kɔc pïïr, ɣɛn ë jɔŋdït gam kanitha ke Këriëëc. Wän ye kɔc pïïr ënɔɔnë, wän ye kɔc ŋɔ̈th, cïn kë cï kɔc ë jɔt. Amin. 51. 51, wän cï wada yök. Aya tïŋ ke röördun piɔ̈ɔ̈th. Aya tïŋ ke röördun piɔ̈ɔ̈th. Cï guak arëët, ba cie puɔ̈n kɔc mit puɔ̈th, bï kɔc röl yiën ë tɛ̈, ku yïn acï pïïr rɔt, yïn acï ruɔ̈n tïŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Röm de ɣɛɛr. Röm de Nhialic. Röm de miɛt puɔ̈u. Röm cï wäär tem. Aleluya. Aleluya. Ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n ku pial ë guöp. Ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n ku pïïrku. Ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n ku pial ë guöp. Na ca puɔ̈u miɛt ë lɔn cïn ruɔ̈ɔ̈n dööt, kï päm rɔt ë tök. Aleluya. Yïn raan cä käl tïŋ, ë Nhialic en cï bɛ̈ɛ̈i akälic. Ku na cï Nhialic, ë dï këc akäl tïŋ. Lɔ̈ŋku. Yïn cuk leec Bɛ̈nydït, kekë kɔc cï guëër yïnhom ka kɔc göör ë wëi, ku aa kɔc göör ë pial ë guöp, ku aa kɔc göör ë la tueŋ, ku aa kɔc göör riɛldu Bɛ̈nydït ba nyuɔ̈th ke, cak ke puɔl gup Bɛ̈nydït, ku cak ke nyuc athiɛɛi, bïk piŋ në wɛ̈tdu, të cɔk en bɛ ram minit tök apath ke wɛ̈tdu acït mac, ee kën aa reel ke piŋ raan ëbɛ̈n, agut cï raan nyin en agut man thɔ̈ yäc yic. Në cuk thiëëc ku në cuk liim Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nyucku. Aleluya. Junub Thudan. Aleluya. Wek acuk loor ëbɛ̈n, kɔc ëbɛ̈n. Wek acuk loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Anɔŋ kɔc cï röt jɔt në rin ke Yecu. An, ala, të cïn Yecu dhiëëth thïn, ba rɔt mät abun, ba rɔt mät Kërthiano, ba rɔt mät ŋɔ̈ɔ̈r, ba rɔt mät Sunday school nhial. Na nɔŋ kɔc ke bɔ̈ rin ke Yecu, ka ber Yecu pɔ̈k, bï bɛ leec të cï Yecu cïn ke kony, pɛm kony. Aleluya. Ɛn wek aca loor wek Kërthiano, jɔl a wek mïth thukul, jɔl a kɔc ke akuma, jɔl a diäär, ku nyïïr thii, ku mïth thii kor. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ëköölë, aköl cï ruɔ̈ɔ̈n acï thök ke yï tɔ̈. Ë lueth cï tɔ̈. Aleluya. Raan dɛ̈ cï jam wɛ̈ɛ̈r tuany cɔk anɔ̈k tɛ̈n ë lɔn ban thök ruɔ̈ɔ̈n cuɔp, ka ca nyic, ku yïn cï thök ruɔ̈ɔ̈n cuɔp. Ca thök ruɔ̈ɔ̈n cuɔp. Pam ë yen, yïn cï thök ruɔ̈ɔ̈n cuɔp. Aleluya. Ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n ku pial ë guɔ̈p. Ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n ku pïïrku. Aleluya. Wek anɔŋ ciëër karou, wek aca ke leec. Kɔc dït ë kanitha, ruɛl ë kïn acïn cök wën ciëën. Ke ye wɛ̈t ë kɔc ke piath, anɔŋ wën dït cɔk en gääu apath, anyic wën ciëën abï lɔ̈k bɛ̈n. Ku ruɛlda cï cök ciëën wën ciëën. Ku thaada acuk lueel, na ye thaa rou, wok acï thök. Goku jäl ruk wën ëpath, ku jɔku rëër cï raan ë ku wëët. Na bɛ̈ɛ̈rkë bɛ̈n, ke we bï thaada bɛ bɛ̈n jam, go yiëk 6 minute, wok acï nïn jak kɔɔc. Ku wën Nhialic buk jɔ bɛ lɛ̈k wek adï? Kuet ë bï wek, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wok aa lec Nhialic arëët, ku path arëët acï Nhialic looi. Acï kɔc karou cak ë tiɔm nɔm. Acï tik cak, ku le bä ben ë lɔ̈m nɔm moc yic. Ku yen ee raan tök ë cï cak, ka ye kadï, cie raan tök cï bä gam ënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan tök path ë cï Nhialic cak ë tiɔm nɔm, go ciëër raan ye kööl nyin. Go jam yen ka bï niin, ënë ke gäu ɣɔn nïïm. Ku jɔ lɔ̈ɔ̈m bɛ̈ɛ̈i bei. Ku jɔ cak ye tik. Go jɔ bɛ̈n dɔ̈ɔ̈c thïn, ku lueel wɛ̈ɛ̈r cï lɔ tiëŋ bei në moc lɔ̈ɔ̈m yen ka bï a cɔl tik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Lac ke röt wɛ̈i diäär da wä cï bɛ̈ɛ̈i bei të path arëët. Lɔ rɔt cï kok kaŋ thɔ̈r lɔ̈ɔ̈m. Aliu. Acïn raan cï kok kaŋ thɔ̈r lɔ̈ɔ̈m. Ku acïn raan cï kaŋ ŋueet lɔ̈ɔ̈m. Yen ë të path. Ku na tɔ̈ kɔc të path, ke rïŋ path, ë rɔt ŋiɛc muk. Ŋiɛc ke röt muk, wek märkua. Wek aa ye rïŋ path, aa rïŋ cï thiɛɛi, ku dɛ̈t rou, wek acï Yecu Kërtho acak dhiëëth, lɛc ke röt. Diɛ̈ŋdɛn ë këde miɛt ë puɔ̈u arëët. Acän tiɛɛn baai, ku jɔl le röt dït ka gör thöl. Acïn tïŋ töŋ dïït kɔŋ la ke waide bï cuɔk thok. Ku jiɛɛm ke läŋ thɔn tɔ̈ thïn, ka kaŋ tïŋ. Na cuk Yecu Kërtho dhiëëth, go Yecu wo cɔɔl, ku jiɛɛm wek mär cie bäkë, ku yɔ̈kkë röt luɔi ke piny. Wek röt akäl, ku acï nyuc piny, piɛŋkë ke lueel tik. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Acï bï jam ë thoŋ diäär en tik nɔm baai, abï jam ë thoŋ man Yecu, ë cɔl Mary. Abï jam në thoŋ de Bible cï Yecu bɛ̈n jam raan ëbɛ̈n, acuk yiëk nɔm lɔ. Ana ɣɔn thɛɛr, ku cak kɔc kueer tënë cousin pandan Agar wala pandan Lake State. Ku thiëëc ka röt wën, ayï ŋa cï rɔ̈m ke ya le rɛɛr nɔŋ kɔc? Cï raan cï rɔ̈m ke ya rɔ̈m ke tik path. Ënë ca yök. Aleluya. Tik path acï Nhialic bɛ bɛ̈ɛ̈i, bä ku yïk thuny wei. Ku na cï wɔ yïk thuny wei, ka wɔ kɔc thuny wei wën thɛɛr. Ana cï dhiëëth mɛnh dhïny, ka cïn bɛ̈ny kum kɔc ë tik en ye dhiëëth. Lɛc ke röt wek diäär, a wek a bäny dhiëëth. Aca gɔl ë Bɛ̈ny Yecu Kërtho, abï ja bɛ̈n thök ë bäny kuan akuma wo ja kum. Alɛɛc. Wo acï kuɛn ciëër kadiäk. Wek aca ke loor kɔc ëbɛ̈n. Rur, ku diäär, ku mïth, ku Parapol, ku nyïïr Biöŋ kan ë Saint Peter's Church. Ee kanitha de Jiëëŋ, kɔc ë jam thoŋ Muɔnyjäŋ, kɔc ë röt piŋ, en atɔ̈ tɛ̈n, ku acie diocese. Na nɔŋ ku baai, wo ɣɔn aluui diocese. Ku lɔ la Catholic, ku lɔ ku Protestant, ku lɔ ku Presbyterian, ku lɔ ku Seven Days, ku jɔl a jam man ë rɛn kanitha la ŋɛk, ë mathulia na tëër tɛ̈n cïn mathulia thïn. Aa mïth kac ku läŋ tɛ̈n, aa diäär thii kac ku dɛɛt puɔ̈th ëtɛ̈n, ku yökku ke Nhialic aye gam këlë, ku aye looi këlë, ku aye door këlë, kënë diäär mïth ëtɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ënë kë loiku, ku ka cie daai cï dhil raan bï a jam. Ee an, mïn an, ë jɔ bɛ̈n kanitha, ku cie kanithadu, ee kanithadu käŋ. Agut kanithadu la thïn, raan ca gam ee Yecu Kërtho, ke wun Yakoba. Ku jɔl a Mary dɛn thïn kek kadiäk, acïn kë cï week thok. Yen wek aca leec, wek aca loor. Ku duɔ̈kkë na bäk ë Saint Peter, ku duɔ̈kkë bɛ̈n we cï gäär. Aake bɛ̈n, kë taai yen tɔ̈. Ku aake mïthkuɔn thii ka cï a cieŋ roor, ku aake bɛ̈n a jääm, yen baai ciɛɛŋ thïn. Ye kɔc röt mac thïn, ye kɔc röt peek thïn, yen wël luɛɛl thïn, ye kɔc röt nyuɔ̈th thïn, ye kɔc naŋ nhiam thïn, ye ŋɛk naŋ ë ciɛk thïn, bäkë bɛ̈n nyuɔ̈th mïthkuɔn. Në ye wo welcome, ke yeku nhiaar bäk a bɛ̈n, bäk mïthkuɔn, ku diäär thii kor cï a thiaak, ke ke mïth thii kor amama ku bïï ke. Ku cäk bɛ̈n wek kɔc cï nhïïm ŋuɛ̈ɛ̈n, ku wek bɛ̈n a jam ke ke duɔ̈kkë gääu. Na ye ruöön, ë mën acï wun ye lueel, ka bï bɛ̈n ë 86 ruöön. Cï bɛ̈n ë 86 ku wël puɔth ca juiir, bäkë bɛ̈n ë lɛ̈k ë kɔckë. Acän wo wɔ jam ke diäär thii kor, ku nyïïr Biöŋ, ku Parapol, ku awɔ duɔ̈k thiëëc yen nhiaak ë pan wën wɔ ke nyääŋ wei, ku bäk ëtɛ̈ɛ̈n. Ke cän bäk jɔ bɛ̈n a lɛ̈k ke kë cïn wɔ bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, bäk bɛ̈n nyac gɔ̈t apath, bäk baai bɛ̈n, bï na ɣööt cït kääk, ku cie rɔn cï panda rëëc, panda path arëët ë wär paan. Ana ye dek kär bä thïn. Ke ye rɔt luaat ëbɛ̈n, ke ku tïŋ cï nhom lɔ nyuɔ̈th atutu, ke cï be rëër ë ɣänkë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cït kuan cï kueen, aye rou, ku ka ye diäk. Tök ë Galatia. Rëndɛn ë Luk. Ku diäŋdɛn, aye diɛt ke David. Aye diɛt ke David. Ku diɛt ke David, ë 19th day, ë day akäl, anɔŋ nhom diɛnde. Në Sunday, të cïn ë gɔ̈t thïn kalanda yic. Yen din, din lui akäl, ë dit 145. Ajam bï kë tɔ̈ piny nhom ëbɛ̈n, bï Nhialic aa puɔɔny. Kë tɔ̈ piny nhom ye wïïr. Na ye raan, ke yïn abï ciu, kun abï ket, kun abï cin maŋ. Ku na ye lɛ̈i, ke yïn abï puɔ̈u miɛt. Ku na ye dit, ke yïn abï päär. Aa kɔc tɔ̈ piny nhom cï aköölë, aköölë run juëckë cï ke dööt, acï dit yɔ̈ɔ̈k, bïk Bɛ̈nydït, bïk ya puɔɔny. Ana wek tɔ̈ puɔ̈nyduɔn tiɔu, ku jɔl yïn bɛ̈n, ku jɔl bɛ̈n ku nyuööcë, yïn cï kët, ku yïn cï pam, ku yïn cï diɛ̈r, ke miɛt puɔ̈udu lëu bï ŋic këdï? Ku acï Bɛ̈nydït lueel, aka pööny aköl cït akäl. Na yeku pööny, yeku ket. Na yeku pööny, ku lueel pam ke wecin, ku wecin pam. Na yeku pööny, ku cï dit ciit, ke yeku ket. Athiɛɛn Nhialic pïïr, në kë cï dit akäl, në kë cï lëu wo. Na dhuku Galatia ëtɛ̈ɛ̈n, ke Galatia 4 ku cök 4, agut cï cök 21. Aja wën cï run tök, ke wënde jɔl dhiëëth. Ku yen wënde ënë acie wënde, ee Yecu Kërtho. Ënë dhiëëth ë thök de run dum wɛ̈ɛ̈r cïn adhiëëth ë pɛɛi nïn 25 ku bɔ̈ ku thök ë ruöön ë yakäl. Dhiëëth cïn ye dhiëëth, ee cï dhiëëth bï kɔc cï luaak bï ke bɛ̈n ë lony. Ku yen ee dhiëëth ë löŋ, akëc dhiëëth ë path, adhiëëth ë löŋ. Acï dhiëëth ë löŋ, löŋ cï wun lɛ̈k e lɔɔr në piny nhom. Ku ba piny nhom ëbɛ̈n, ba juääc tɔ̈ thïn, ba la waar. Juääc cï mac në jɔŋrac. Juääc cï mac. Ku cie kë thiɔ̈k cïn ke puɔ̈c, ku raan jam cï an wën wën tɔ̈, cï an nyan wën tɔ̈, ku mɛ̈r nhom ëman. Ku wo mɛn wa cie nin. Wek wa jɔ pääc thaa 7 bäk jɔ lɔ luɔi. Ku wo wa pääc thaa 4 thaa 5. Buk mïth ruɔ̈k, ku cä wuk ke nyïïn, ku lɔ ku kɔ̈ɔ̈c bä thok, buk arabia tit, buk ke tääu arabia bïk jäl lɔ thukul yic. Wek acuk kony, lɛc ke röt, wek acie kɔc cï kony. Ka këc ku wek kony, wek pamäthkä, acuk kony. Aleluya. Wek aa cuk kony, ɣɛn alueel diäär, ka cï röör kony. Ku diäär anɔŋ riɛl thiin nyɔɔt, alueel të bï yïn baai ku moc en yök baai ëtök, ke ja ith. Kërɛɛcdï ŋu jäl ɛn guöp yär, ke kaman acï ja bɛ̈n baai. Ku baai cɔk cï rɔt lɔ thïn, ku yen tɔ̈ baai. Yen tɔ̈ baai. Aja cï rɔt tɔ̈ baai tɛ̈n, mën rɔt ke ɣɛn tɔ̈ baai tɛ̈n ke mïth. Ku na nɔŋ kɔc cath kueer, ke lɔ kë cï rɔt cï rɔm, ke kɔc rɔt aa diäär path. Ku na kɔc kɔc baai, ke lɔ ke cï rɔt. Kaman cï lɔ bɛ̈n, ku cï rɔt cɔk tɔ̈ baai tɛ̈n rɔt ke ɣɛn, ɣɛn tɔ̈ baai tɛ̈n ke mïth. Aleluya! Ku acï bɛ raan kɔc kɔ̈k lɔŋ. Yecu acï kɔc thööŋ nhïïm. Go Yecu cɔk adhiëëth tik bï tik yic ciɛɛŋ. Yecu acï bɛ̈n bï rɛ̈c ë tik bï waar yic. Tik acï rɛ̈c looi jam, aluel acï tim cam. Ku le kɔc rɛɛc cɔl diäär acï thou bɛ̈ɛ̈i. Kɔc rɛɛc cɔl diäär acï kɔc cɔk acam tim. Tim de nyïny käŋ. Na wo kï tim bɛ̈ɛ̈i bäk cam, wɛ̈t ye cuc tiɛɛr arëët ëmɛn. Wɛ̈t ye cuc tiɛɛr arëët. Na yen raan man, yen agɔ̈r miëth puɔth path nyin arëët, ke caar ku jam ka diëk yïk ye. Athiɛɛi Nhialic pïïr, acï rɛɛc cuk looi awek wek mukku. Aleluya. Athiɛɛi Nhialic pïïr, acï rɛɛc cuk looi. Ë diëŋdɛn, ee cï Nhialic juiir bï raan le bɛ̈ɛ̈i bï këthiin jɔ lööm. Ee ke dhom kɔ̈k acïn kë la tak, acie yiëp yiëp. Acï lëu bï aa kë thiek yic. Go looi buk aa kë thiek yic. Ku na thiek yic, ke ku thiek yic da, ku jɔ nyuɔɔth. Abuk nyuɔɔth në rïïrda, buk nyuɔɔth në luɔida, buk nyuɔɔth në ciɛɛŋda, abuk nyuɔɔth të ye wok ke thiɛɛk thïn ke kɔc wëër bï ke lɔ̈m bɛ thïn. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në duk rou, ke ɣɔn jɔl Yecu dhiëëth, ke Yecu acï dhiëëth, go malaika, gokï puɔ̈th miɛt, ku bäkï be ke duur. Ku jiëlkï, lekï täŋ abï ke thök. Ku lekï ke yɔ̈ɔ̈k wek cïn ke du luɛɛk dhiëëth. Gokï röt jɔt abï töŋ, ku lunykï dhël, bï Yecu bï la tïŋ të cïn e dhiëëth thïn. Ee yekï cɔɔl ku bï la yök të dït thöny, gokï la yök cï dhiëëth wun ɣɔ̈k. Ku tiɛɛl ë läi mac thïn. Läi apath, läi aa kɔc cï Nhialic thieei, läi aa ku mac, ku ayku ke tɛm röt. Läi aa ku mac, ku röthku cam, ku lɛ̈ɛ̈tku ke. Läi aa ku thäär të cï wo puɔ̈th miɛt. Läi aa wo ke diäär thiaak. Läi aa wo ke mïth cäk, go Yecu go la dhiëëth ëtënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, Yecu ë raan koor puɔ̈u. Go kur puɔ̈ude nyuɔɔth bï la dhiëëth ɣön de läi. Ku na cï la dhiëëth ɣön de läi, wok abï wo kuɔth kuɔɔr piny ëbɛ̈n. Buk aa dëpööc kor puɔ̈th. Yecu ë dëpööc. Yecu ë dëpööc. Acï kɔc bɛ̈n ë pɔ̈ɔ̈c në nhiëër, ku päl de kärac, ku bï kɔc lɔ̈k aa baptith. Ana thöŋ ku run Yecu, buk aa de ŋɔ̈ɔ̈r cït Yecu, ku aa lë buk pandan cï döŋ ciëën cɔl Junub Thudan, ka lëkë buk bɛ̈ɛ̈i nhial. Abuk apuɔth cït kënë ajiɛ̈r ku wëi wak buk aa looi. Ku na ŋɔ̈ɔ̈tku wok kë wo puɔth waar, ke raan dɛ̈ duɔ̈k thiëëc, ŋa cï mathulia kɛ̈n, ŋa cie bɛ̈ɛ̈i bei? Ku ŋa cie lueel bï looi cän anɔŋ raan dït dɛ̈ wïc bï piŋ rin thïn, ku jal ë lon, jal looi. Aleluya. Röm de ɣɛɛr, röm de Nhialic, röm de miɛt puɔ̈u. Aleluya. Ciëër acï bɛ̈n ë tuɔl, ku röt dït, ku abök, ka cï röt bɛ̈n ë jɔt, ku lɛ̈kï bï meth bï la tïŋ ke man. Gokï la yök thïn yen ku Jothep ku Meri. Gokï la dɔɔr, ku muac yïn wɛl nyin, ku wëuken. Të mën acï wek bɛ̈n, athiɛɛi Nhialic pïïr, ee kë ɣɔn ënɔ kuany ë cök. Wek acï bɛ̈n baŋ meth bɛ̈n ë door Yecu Kërtho cï dhiëëth, ba wëukuɔn bɛ̈n ë gam. Ba wëukuɔn bɛ̈n ë gam. Ë dhiënh de Yecu cï wek ke gam, ë miɛt ë puɔ̈u cï wek ke gam. Ku Nhialic abï we thieei, wek kɔc cï we cin gam. Ku ka bï thöŋ ke röt dït ɣɔn cï Yecu lɔ neem, ke ka muk acin, ku lek ŋɛk këden tök ke le raan gam në rin ke Yecu. Këdun ca gam akäl, aca gam në rin ke Yecu. Aleluya. Abï Yecu abï la dhuk nɔm, acï bï puɔ̈l. Kë ca gam rin ke Bɛ̈nydït, aye la dhuk nɔm. Ë dhuɔ̈k nɔm ë. Yecu acie raan ë kuat, ku Yecu acie raan ë kɔc ciek yiic, ku Yecu acie raan ë kɔc puɔl yiic, ku Yecu acie raan ë kɔc ye tɔ̈n yiic, ee raan ëbɛ̈n, raan tɔ̈ piny nɔm, raan ë kuöör rou, en raan Yecu Kërtho. Awek kɔc cï bɛ̈n bäk cath ë ɣän mec, ku bäk ke Rongai, Nhialic abï wo la thiëëc ɣän duöör kënë thïn. Acïn këdït bäk piŋ, ku acïn miëth puɔth bäk cam, ku acïn pïïr puɔth bäk dek, wek abï a la thiëëc, eŋu dïc ku Rongai? Pandan acï kuöc cäk, wek kɔc Nhialic, aluel, ɣɛn rɛ̈ɛ̈r tiök yic Rongai, ba ja thiöök tiök yic. Wo kɔc piööc mïth thukul, wo atɔ̈ tiök yic. Acie wɛ̈t ë dhälät en bï wok. Na ye wɛ̈t ë dhälät en bï wok, wo arëër Juba. Nɔŋ dhël en thiin tɔ̈ thïn kɔc ke nyïn gaath. Kë bï wok, ë buk mïth bɛ̈n piööc. Ku na piööcku ke, ke wun thöŋ tueŋ ë yïn man meth. Ku wun thöŋ de rou madïïr ë yïn wun meth. Ku wun thöŋ de diäk ë raan en jäl thïn bï lɔ but keek ku le bɛ̈n. Na bï ku bɔ̈ ku yök ë thaa thaa, ke yök acie lueel ka panda, ke lueel ë kadï, ke yïn cï piööc. Na bä piŋ ku jam mambo, ke ye lueel jɔ̈ɔ̈k, ke ye lueel ca pääc, yïn acï adï piööcda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Mïth kɔ̈k ëmɛn ku lɔɔr baai, meth akuc thoŋ Muɔnyjäŋ. Ku ye jɔ piɔ̈ɔ̈l yïn man. Man yen akuc thoŋ Muɔnyjäŋ rɔt ke Kiswahili në nyic. Pööcdu tɔ̈ nhom thïn ëmën, tɔ̈ thïn pɔ̈ɔ̈c. Naŋ yï pɔ̈ɔ̈c ke manhdu ke kuc thoŋ Muɔnyjäŋ ba Kiswahili rɔt cie nin ke yen ëbɛ̈n nyic. Na yï rɔt ye nin ke ba yɔ̈ɔ̈k jɔt rɔt ba la laak, jɔt rɔt ba la laak. Ruɛl acï dït pɔ̈ɔ̈c bï cau nyin ba la thukul yic ke kuc thuɔŋdu. Aleluya. Cï wok bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, buk bɛ̈n adï pɔ̈ɔ̈c. Buk bɛ̈n adï pɔ̈ɔ̈c. Kë tueŋ, buk mïth pɔ̈ɔ̈c, cï bä puɔl. Na bɔ̈ ke man, ke luel muɔ̈th ke man, cie ŋɛkdu kän, cie ŋɛkdu kän, ku du yök cï uncle du, uncle ëtök ënë nyic. Na yök cie wulën kän, ke jam kun ë cɔl wulën. Ayök cie molën kän, ke jam kun ë cɔl molën, cän auntie ënë nyic. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wok ëbɛ̈n wai de pɔ̈ɔ̈c. Ku na cuk bɛ̈n de pɔ̈ɔ̈c nɔm, bï pɔ̈ɔ̈cdu bï tïŋ. Ku bï pɔ̈ɔ̈c wuthat bï tïŋ. Ku bï la tïc pan cɔl Junub Thudan. Ka na raan bï rëër tɛ̈n, ke wo bï la Junub Thudan, wo ka bï lɔ. Ku ënë kë wɛ̈ɛ̈r raan la ba jam yï, raan jam ënë raan Catholic madhiën bï a la lɔ̈ŋ ke jur. Ke yen kan abï jur ayök ke ke cin maŋ këlä tak. Tak ku lɔ̈ŋ wec yic, ku lɔ̈ŋ rin këlä. Ku na leer ke lɔ yök kä diu këlä. Ke ya acie lɔ̈ŋ kän. Cï bɛ lɔ kanitha yic. Në can jam daŋ mïth bä, bï lɔ̈ŋdɛn ye kɔc tuur thïn, bï bɛ̈n nyic ë thuɔŋdɛn. Aleluya. Rɔt de ɣɛɛr. Wek aa piŋ amënë. Aleluya. Rɔt de diäär. Rɔt de apïrapol. Aleluya. Wek aa mïth path, kë cï wek bɛ̈n, Nhialic abï we thiëëc. Malec, aca wën diɔ̈ɔ̈k. Aröör ka cï jai bï ke ruök, ɣööt na mony cï ruök tɛ̈n. Acän ruk mony ka la ka cï ben naŋ diäär karou, nɔŋ tiɛŋ tök. Aŋuɛ̈n ba tik raan ë naŋ mony tök ënë ruök. Thiëëc Nhialic pïïr. Bun adɔ̈ŋ ye këda, ënë maktamda. Aleluya. Maktam cɔl bun adɔ̈ŋ ye kënë diäär. Acän tik. Ku jam ënë cï wään maan, ku na la tɛ̈ wään, ka bï la rëër ke yen ëtök ka. Ku na ye moc, ke na diäär kadiäk, diäär kaŋuan, ka la Nhialic cï la ye kɔ̈u. Thiëëc Nhialic pïïr. Acïn raan cï wä wɛ̈t Nhialic maan, lakin wek ayï bä na diäär kadhë, diäär kaŋuan. Aleluya. Rɛ̈ŋ de ɣɛɛr. Lakin ake jɔ löŋ wo buk wɛ̈t Nhialic buk nyiɛc a lueel. Dhoc cï bï bɛ rɔt dhom, buk nhïïm bɛ rɔt määr, buk bɛ rɔt luui ke diäär looi. Buk jɔ kɔc wo röör kɔ̈k, wo we röör tueŋ, wo we röör ciëën. Në rin ka wun ku wak jɔk dït lɔ jik. Pan ë röör rou thïn ë pan path arëët. Pan ë röör rou thïn ë pan path. Piath ee kïn. Piath ee kïn kë cï nyïïr kä. Cï ke miëth cä la jɔt aɣeer. Apɛi atak ë dhil amoc baai pande. Apɛi cï ye moc pandun ëmën. Pam ka pɛi jam ke moc panden. Acï mïth ajɔt aɣeer. Lek bɛ̈ɛ̈i Africa. Ë wëden moc. Na ye tik dï ja, ka ŋö cak bɛ̈n agöör nɔm monydiën tënë, ba jɔ that jiɛc tɛ̈n. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen cï yiëk alɛ̈th kaarou, alɛ̈th ë Nhialic, ayiëc guɔ abɛ̈n thïn wek diäär jɔɔk. Yïn tiŋ jɔɔk, bï bär ba Nhialic gam. Bï Baibol aa monydun dä, monydun cï thou, bï aa monydun dä. Ku ka lueel wën paandu kuc lueel acï bï a piŋ aba bɛ̈ɛ̈r Baibol. Athiɛɛi Nhialic pïïr, bäk kanitha ë wek diäär. Nhialic acï wo yiëk kuɛɛr tök buk aa cath, wɔ acie kuɛɛr kaarou, acie kuk ke lëu akäl tök. Lakin moc alëu bï naŋ diäär kaŋ ŋuan ë makäm tök. Aleluya. Gokï jäl kanitha, wek kɔc rem diäär. Rɛ̈k na cï jäl a mony dït, kë nhïm jäl gueel yic, ke jɔ bɛ̈n kanitha bï jäl bä ruök, cä riɛm acï jäl liɛɛr ë guöp. Aleluya. Ana päl raan diɛ̈n ca yɔ̈ɔ̈k wɛ̈ɛ̈r ka bï ruök go jai, ja, cï lëu yic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ana man thiin cie gam tɛ̈n ba kur rɔt yo. Man ama kur. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï lueel anë yen, acïn abun tɛ̈. Ke wäthii ama röör aliu. Yɛn aca gam, ajai kënë yen kan, lakin aca gam nhiamdiɛ̈, an abun. Acɔl abun. Aleluya. Ë manhdiɛ̈ tɛ̈n. Na ke thiɔ̈k kënë bɛ̈ɛ̈i juat ë go baai, juat tɛ̈n bï rɔ̈th nyayo. Go jäl a ruɔ̈k nyayo. Lakin ë yɛn apuɔ̈c en ma kur ë manh path. Në manh path Nhialic abï thiëëc, ku tiŋ töŋ bä thiaak, abï naŋ bɛ 15. Aleluya. Ka ka man thiin ë tïŋ. Acï gam bï ruɔ̈k ë cɔl abun mën agum Galili mën. Ë raan ëbɛ̈n ë ye tɔ̈ŋ cak rac ënë luɔi kuɛk acï lɔ ke lɔ wa abun, cɔ yïn abun. Ka cï luɔi kërac. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Gɛm go Nhialic, buk go luɔi de kërac, bïn go maan, bïn go tiɛɛt, bïn go maan, bïn go lum, bïn go puɔ̈l. Bïn ke na cï ŋɛk lɔ, bï kë path looi, ke luel ka cï kuöc looi, na ɣɛn acï lɔ, ë dï ca nyiɛc looi. Na cï go gam, ka cï buk go lueel kakë. Na kë cï go gam, ke lëu ke lueel. Kuan abï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, an abï bɛ jam kueer runda. Cam thäi acï thök, ku dhamanda cï lɔ ku aca loor. Mal ajik welcome, kän ë kanithadu. Abun muk kanitha kaya, ku acïn të bï ke röt bɛ lueel wek acï wo bät. Ku acïn të ye kaman, na nhom bɛ rɛɛk thïn, ke rɔt naŋ baai, anyiɛc ke ɣɔn pan ë Jiëëŋ. Të cï kaman bɛ̈n yïn atɛ̈c piny, na ɣɔn ke le rɔt ë tak ku jiɛɛm wek, wun ë moc jɛt bä lööm wun kä, bä ke lɔ kuöt ë gɔl cök. Go meth ruu rëër ë jam ka lööm ka cï dït lɔ kut. Ku wën cïn wɛ̈ŋde cï räk kaman. Ku buŋden ë tɛ̈c cï ye kaman. Go ya jam wën ë moc jɛt bä lööm kun kä, bä ke lɔ kuöt ë gɔl cök. Go jɔl adï raan ë dhök täŋ jam jɛt ë lööm kun wën ayuɔm. Lööm kun wën ayuɔm jɛt ë jɔt piny. Kë yen, lööm kuan kä, abuk jɔl akuöt kanitha cök. Lööm kuan kä cï wok ke jam, cän wek, wek acuk yiëk böök, wek acuk yiëk jam. Riëc bä dɔ̈ rin ka wur ku wä ku jɔ nïn aye. Aleluya. Të kuc yïn, raan ë cɔl Mama Bishop. Ke yen Mama Bishop kan. Rebecca Gël Jɔk. Yen ë man mïth thukul. Yen ë man mïth Bishop Elijah Matuɔny Awet, ku acie tiɛŋde. Aleluya. Ë man mïth Bishop Elijah Matuɔny Awet, ku acie tiɛŋde. Aleluya. Tiɛŋ, tiɛŋde kënë. Ku na pɛ̈i kadiäk, ka jɔ yɔ̈ɔ̈k, ka ku looi cï jam, ka kuöc ë. Na man mïth, ka luɛl. Ku nɔŋ kë bïn ka ke cak lëu. Kënë luɔidu, luɔidiɛ̈ kïn. Aleluya. Ënë tiëŋ ku luɛl ë wo yï Bɛ̈nydït akon bɔ̈i. Ënë tïŋ bä wën ye jɔ bɛ tïŋ nyin tɛ̈n ë ruɔ̈n ëkän. Cän wo wa muk mïth, wa märkɛn mïth thukul, ku acuk puɔ̈l bäk luui. Rin ke wun ku wa jɔ dït ajik. Cuk ba welcome Maulana. Bär, cï döm akër ca welcome wëndiɛ̈. Ë man yen thukul ɣɛn a jɔt anɔŋ tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r adït cï ɣok an wa jäl jɔt nïïm bɔ̈ në diɛnde. Acie ayuk telephone man akuec këdɛn ë lɔ mär man. Kë dual wëndiɛ̈, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Jarada. Raan tɔ̈ ë cɔl Martha Yiɛt Aturic, ku amin Sunduk. Jarad. Raan tɔ̈ ë cɔl Mary Akɔt Löŋ, ku kɔc läŋ kɔc tuaany, ku aye thany nïïm ë tiɛm ager kɔn. Yen man athiaan. Kän ë Lake State, ka ca nyic kän ë tëdït yörou. Ke yen kanitha dan anɔŋ ë cuɛi bɛ̈n, ku anɔŋ ë Yirol, ku anɔŋ ë Rumbek. Ee wulu wën aliu tɛ̈n, ku wën liu en. Amen. Jarad mama. Mama Diŋ Makuei apuɔc bɛ̈n, abun, abun akut, ku yen apuɔc bɛ̈n, ku yen ë dï-puɔ̈c, ku ka abun ë mat rɔn döŋ cuëk ë tïŋ. Rin ka wun ku wak jɔŋdït lajik. Martha, apɛn ë Bol. Yen ë pastor. Na yï manhdu bï yor nhom, ku liu mama bishop, ke na yor nhom. Në rin ka Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kän ë cɔl Allen Apen, ee kënë liɛr rin kek acɔl Apen kaarou, ku adiäär Pajɔŋ Nyiɛɛŋ kaarou, ku ai Patha kaarou. Pam ke ke. Yen Allen Apen Machar, ë man nyïïr thukul. Anɔŋ nyan tɔ̈ thukul yï bɛ̈n, ke man nyïïr thukul ënë kän. Pamkë, aye läŋ bï ke thiaak path röör cï ŋiɛc gɔ̈t. Ku lëk ke bï ŋiɛc gɔ̈t. An ë lɔ, raan kän, ë cɔl Mary Aman William, anyic kɔc juëc weyiic. Acï ŋath rɛ̈m thol Marial. Ku nyin ya cï dhuŋ apɛi në muk yic. Ku miëth ke cï ŋiɛc ɣɔn tɛ̈n, Rongai tɛ̈n, ë col Marial. Ku math ë nyiëëŋ cɔl piny ë thuëëc ɣɔn, aŋuan ë thuëëc ɣɔn kënë ake tïŋ ɣɔn tɛ̈n, na lueel ciët diɛt ɣɔn ke cïk, aket ke ket. Yen acï nyin ë moc, ku nyin ë tik, acï ke dɔm yic. Ku acï nhom jam arëk ajuëc ke bɛ̈n, abï wek jäl aa lɔ̈ŋ në Mary tɔ̈n. Monyden tueŋ ë Yecu Kërtho. Ku mony de rou ë col Marial, ku acï kɔc tïŋ. Mabruk mɔ̈n. Aleluya. Raan kän ë cɔl, acï yor nhom rin kaarou. Ë cɔl Mary, ë cɔl ɣön kɔc kanitha, na de tooc go päräk, an, ë cɔl Jɔn ë col. Yen ë man duɔ̈th. Yen ë man bɛ̈i. Ku yen anɔŋ aken puɔth ë tiɛŋ apärä puɔth puɔth. Gokï bɛ lɔ yom, bï a cɔl Jɔn, ke yïn Jɔn ë? Ë man apärä puɔth. Ë man apärä puɔth. Yen ë Jɔn ë col, ku yen ë pastor. Abï däk ayï wɛ̈ɛ̈t tɛ̈n, ke yïn bï ka kek ka bä ke piŋ ëthök. Ku yen ë man mïth ë diäär jɔɔk, yen ë tïŋ jɔɔk, acï mïthke acï ke lɔ pɔ̈ɔ̈ny, acï yen America, ku wɛ̈tke anɔŋ diäär cï guruk gut na. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan cä, ca tïŋ raan, ee cɔl Rebecca Akɔl Malual, yen ë ɣɛc cï kɔn ke këdït tïŋ kä. Yen arɛ̈ɛ̈r pan nyande, nyande, ee cɔl Alony Majök. Ku yen nyande, ee tiŋ pan Alɛɛc, yen arɛ̈ɛ̈r pan nyande tɛ̈n, ku na nɔŋ mïth yök, ë ke mïth nhiar lɔ̈ŋ, ka ye däŋ, në kë muk en atiɔ̈ɔ̈k ageer kan. Raan kän, ee cɔl Martha Col Kitak, yen ë tiŋ cuɛi bɛ̈t, ku yen ë nyan cuɛi bɛ̈t, ku yen ë tiŋ ë Wuthath, ku miëthke cï jäl jɔ̈ɔ̈n, ku cï jäl bɛ̈n Nairobi, mïth jäl bɛ̈n ë gäär, raan bä cï col ke dɛɛr jäl thiaak, ku bä ke tɔ̈ tiɔɔt diëër, dɛ̈t tɔ̈ tiɔɔt diëër, ku acï jäl pöc, yen, ku acï Nhialic gam yen ë pastor, na yï bï math yor ŋö, ka bï bɛ̈n yor ŋö, na yï bï läŋ, ka bï bɛ̈n läŋ, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan kän, ee cɔl Peter Ajäŋ. Yen ë manh Buɔɔr, acï ber a manh Buɔɔr ë manh dha. Yen ŋuan puɔl wok bɛ̈n Rongai tën, en ë yök kanitha ëtën, ke evangelist. Kan kënë acï cak piŋ, pän ë ruk evangelist ë pän mec arëët. Ku yen jɔ piac ruɔ̈ɔ̈k mi thiëëu ku dhiëëth ëtën, jɔ lande bï jɔ cuat tɔ piny, ku jɔ ye yeth kɔn a jɔkë leec. Acï a patient dït arëët. Ye ke wok jɔt ke ruɔ̈k ka ku jɔt rëër ëbɛ̈n aa run 15 cïn jam ke cie kɔc bɛ̈n aa ruɔ̈k ka ku jɔt thïn. Ku le thiëëk, yen akëc thiëëk, ŋuan rɛ̈n atiŋ töŋ thok bï ɣɔn, gut akäl. Ku të dap ke gut cï mɛn, yen ë man path ɣɔn jɔ, jɔl nyuc. Jɔl ada. Kän ë nyan ë cï luuk. Ë nyan ë cï luuk, na ku diëc cï luuk tën ɣɔn gär. Yen ë man Maŋun Makër, ku kënë ë tiŋ wënde. Ku kek aa bun karou. Ku pan path arëët pan dɔŋ ë bun karou. Bï ŋoot bï aa bun ku tiɛŋdu bun, thok arëët pan alooi kan. Kan ë tiŋ Sultan. Wek kɔc tɔ̈ jam cï raan tiŋ bɛ̈ny wula guëër kanitha yic kuet na ŋääŋ. Kan ë tiŋ Majuŋ Dɛ̈dɛ̈r, maŋ ke wecin. Yen ë tiŋ Sultan, tiŋ Majuŋ Dɛ̈dɛ̈r, ŋicku bän wɔ gat, ku yen cï bɛ̈n kanitha yic, ka luui Bɛ̈nydït, ke ye ler dai cɔl Adut Mony. Jɔl dɔm mande. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Tïŋ kɔn, ë cɔl Rebeka Yɛ̈r Malual. Yen ë ler dam, ku nyande. Awuk tëdït yen nyako. Nyande. Ë wïn ë tiŋ dïït, ë Ɣɛn acie thiaak, tɔ̈ Australia tëtui. Yen ë cɔl Rebecca Yäŋ Malual, anɔŋ dhäk ke thii tɔ̈ ciëën, ku nyïïrken tɔ̈ tueŋ, nyïïrken ka cï thiaak ëbɛ̈n, ku tiɛŋ tök, ë tiŋ acol kuɔn. Ka, ee cɔl Teresa Yɛn Atot, muɔnyde, ku mony Pastor Mary Acol Kɔn, ë ŋɛk ëmën. Ku kek acï bɛ̈n acï abun karou, ku yen pan wun Acol dɛ mɛn ë tɔ̈ thïn, ku Acol atɔ̈ pan wun de lë, ku kek abun karou. Ë nyiɛc ciɛɛŋ kɔc cï gam kënë. Ya, nɔŋ tiŋ wä cï bɛ̈n ku miëth thiëc abën buk. Jɔl këdït bën yök. Pan miëthke, bɛ̈n ke jäl amuk, ke mïth pan ayiɛɛi, mïth pan akɔ̈ldiɛ̈, ɣɛn ë nyan kɔc rum, ba jɔl lueel wɛ̈t ayiɛɛi. Yak ala pande ke cï rɔt la yɔ̈ɔ̈k wun bɛ̈n pan wän mäth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kuan adï rum be yith, kuan ë nyan kɔc rum. Ke yen panden, ë pan nhiɛɛr. Ɣok ëbɛ̈n, ɣok aa ye yor. Na yï madhu bï yor nhom ku liɛɛu, ku yï bär tɔŋ Acol Kɔn. Na liɛɛu, aliu Acol Kɔn, bär tɔŋ Kɔl Malual. Aliu, bär tɔŋ Acol cï tak. Aliu, bär tɔŋ Aman Yɔm. Aliu, bär tɔŋ Apen Macär. Aliu, kï bär tɔŋ Apen Bol. Aliu, kï bär tɔŋ Yɔm Abɛ̈ny. Akɔc mïth thiëëc, akɔc mïth yor nhïïm, akɔc kɔc läŋ. Ëna akuma da rïïr rook thïn, aca akuma an kɔc dɔm thïn, akuma jam, rin ke wun ku wak jɔŋdït lɔ jek. Lɔŋku, cuk leec duk ënde wël, kë cï rɔt muk run wɛ̈ɛ̈r, gut ca kär, luɔida cuk thɔ̈ɔ̈ŋ, ku buk jam muk thok la tueŋ, ku kɔc kuan cï bɛ̈n kë, cie ke Bɛ̈nydït, ku na nɔŋ pïu kuan cuk juiir, cɔk ke mono, ku cɔk ke pïu ka biëëi. Ku diäär cï ruu wën ë kɔ̈u, ni ca cɔɔl ba ŋɔ̈ɔ̈r kenhïïm ba la ɣööt kɛn yic, ba miëth kɛn la thieei, ba röör kɛn la thieei, ba ka kɛn ril yic, ba ke la dɔ̈k yiic. Acï ruu ka këc nin kuaŋ wat ke yiën agut ëmɛn. Alɛɛc Bɛ̈nydït, acïn kë riääk ɛn ke, an ë raan apath, lakin yïn, në Nhialic ë kɔc puɔl yiic, në Nhialic ë kɔc kor. Lɔɔr Bɛ̈nydït yïn ca tuɔ̈c ë diäärkä. Lɔɔr yïn ca tuɔ̈c kɔc ke cin cuat. Lɔɔr yïn ca tuɔ̈c kɔc cï röt gam bï kɔ̈ɔ̈c. Lɔɔr yïn ca tuɔ̈c kɔc cä rɔt bï a riɔp yiic bï bɛ̈n të meec, bï wo bɛ̈n ë tïŋ, ba ke ŋɔ̈ɔ̈r apath. Ye ke pial aguɔ̈p, ye ke nyiny ë käŋ, ye ke nyiɛɛi luɔi, ye ke nhiëër, ye ke dɔ̈ɔ̈r. Në rin ke wun, ku wɔ jɔŋdït lɔ jek. Ë Bɛ̈nydït we thieei, ku ye we ŋɔ̈ɔ̈r, ku ye muk. De piɔ̈u ye dɔ̈ɔ̈r de ye Nhialic ke kueer. Raan ë tiɛɛm ageer ye lɔ̈ɔ̈m, de piɔ̈u ye dɔ̈ɔ̈r de ye Nhialic ke kueer. Yen ke kueer de Kërtho. Jal ku ye kööl athiɔ̈ɔ̈c, luɔ̈m miɔɔc ë yen ë gäm de wai apiath ë piny ënɔɔnë. Hallelujah. Yïn acuk leec awär jäŋ de pan nhial. Baba dië, wok acï bɛ̈n thök ëmɛn. Baba, kɔc cï ke puɔ̈th gam, ku kɔc cï ke cin gam ë kän ë jakumdun yic. Lɔɔr ba ke la muɔɔc, na be raan läät, läät cïdït, ke ke be ril la muɔɔc awär jäŋ de pan nhial. Yïn ee Nhialic path arëët, yen ke luɔndu looi. Cït min cï amälku cï kek mat yï nhom awär jäŋ. Bäär ëmɛn, ɣɔn tɛk dhälku yiic ke wo cï thiäŋ yï Baba, ku buk lɔ nyuc luaŋdun dɛ ke wo cï thiäŋ yï. Ŋäär wo beec ëmɛn në riɛldu, ku yïn buk leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Adi bɛ̈n ke 155. Lɛc kɔ̈u Bɛ̈nydït. Ba dɔ̈ŋ dï cuɔk ë looi, ë män ajëk tɛ̈n, ë män ajëk cï wɛ̈ɛ̈t tënë. Ba cuɔk jël yï ke yï cin ca pïu kuan ë Rongai. Yen ka bï lɔ ka thiɛɛida, ku yen ka bï wo nyääŋ athiɛɛidu. Acïn raan ë rɛɛc ke cam. Na wundiɛ̈n jäl tɛ̈n ke cam, ke cïn athiɛɛi cï jäl ke ya. Na nyandiɛ̈n jäl tɛ̈n ke cam, në cuk leec du gël de wëi, piathdu ku lajikdu. Ŋäär wo beec apath, ku tiët nyin ë wo. Buk bɛ mat ë ruöön wala käla, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Dɔ̈ɔ̈r ke we lak në nhiëër, ku luɔi ke Nhialic në dɔ̈ɔ̈r, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Aruba tuk ma kura ja cek pɔl ke dhiɛi. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔth në wuɔ̈t. Wöŋ aya thɔŋ ë piu ke cir, marum tö cï rɔl al ku gol ajal. Yen ke cɔk wöŋ, yen ke ke yan, ku luui bï rin cë döŋ, ma kïr aja ɣɔc ku any madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyiëu nyi dhuɔɔr, ku röök den ë tuŋ yic. Aruba tuk ma kura ja cek thiɔi kedhie yic. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔth në wuɔ̈t. Wöŋ aya thɔŋ ke piu ke cir, marum tö cï rɔl al ku gol ajal. Yen ke cɔk wöŋ, yen ke ke yan, ku luui bï rin cë döŋ, ma kïr aja ɣɔc ku any madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyiëu nyi dhuɔɔr, ku röök den ë tuŋ yic. Ca dhor rɔi wun ë lɔ na döl, ku ma kër, ku ma kuec. Man ye cɔl ma kuac ë, aba kuɔn nɔm ku ë diɛɛr ma nyin dït. Ma jöŋ ma wun dääu ë cul ma jöŋ ë rɛy ya nhiaar, bɛ̈n pol de looi ë dɔ̈ɔ̈r. Ŋɔ̈diɛn cï raan man en cak a wun bä lëk, lar thïn ka dhil loor ë kɔn nɔm kuɛth cï yï thöŋ magak. Ma kuën buɔth acie kɛ̈ɛ̈t diɛɛr ɣa nai, bï baai ke man. Atɛɛr cä thou ë mamuɔɔr, ɛn ɣɔc athabun bɛ̈n wak. Röör apiɛth ë ka cï raan ɣɛɛu ëden kudum, röör ɣɔc dɔu dɔu. Ë nöm thiaŋ ë dhor apul ma kuën ë nöm. Ma kur aɣɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈n ë ciëc, aye tiit ë dul ku mac. Pɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuïn. Mapiöör aël ɛn ë lual, ë nɔm thiaŋ ë dhor adiɛɛr ë Makuën ë nɔm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɔc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuïn. Mapiöör aël ɛn ë lual, ë nɔm thiaŋ ë dhor adiɛɛr ë Makuën ë nɔm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɔc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuïn. Mapiöör aël ɛn ë lual, Majöŋdït athiäŋ tuŋ ë lɛc. Ëmdï ke län ë Bol Maŋuak. Abɔ̈r ë jök aɛc thiëër. Thiäŋ ë thiäŋ ë Deŋ Madun. Majöŋdït athiäŋ tuŋ ë lɛc. Ëmdï ke län ë Bol Maŋuak. Ku ye lueel ë jök. Tuŋdu thiäŋ ë thiäŋ ë Deŋ Madun. Abɔ̈r ë jök aɛc thiëër. Thiäŋ ë thiäŋ ë Deŋ Madun. Ku ye lueel ë jök. Madul dït acï miök cɔɔr. Murëŋdiɛ Maŋuak. Thiäŋ ë lɛc. Thiäŋ ë lɛc. Awuc Mapirkan. Ku ye wony Mapirkan. Thiäŋ ë lɛc. Thiäŋ ë lɛc. Anyar Yɔl Mathiäŋ. Liep anyar nyin. Thiäŋ ë lɛc. Awuc Mapirkan. Ku ye wony Mapirkan. Thiäŋ ë lɛc. Anyar Yɔl Mathiäŋ. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuïn. Mapiöör aël ɛn ë lual, ë nɔm thiaŋ ë dhor adiɛɛr ë Makuën ë nɔm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuïn. Mapiöör aël ɛn ë lual, ë nɔm thiaŋ ë dhor adiɛɛr ë Makuën ë nɔm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuïn. Mapiöör aël ɛn ë lual. Arup ë tuŋ Makur aja cek ë puɔl ke dhiɛc. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔth në wuɔ̈ɔ̈t. Wöŋ aya thɔ̈ɔ̈ŋ ë piu ke cir, marum tö cï rɔl al ku gol ajal. Yen ke cɔk ë wöŋ, yen ke ke yan kut ɣööc bï rin cä döŋ, Magir aja ɣɔɔc ku any Madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyic weny ë dhuɔɔr, ku röökden ë tuŋic. Arup ë tuŋ Makur aja cek ë thiɔ̈i kedhie yic. Akuɛɛr an dɛ̈t de rɛ̈n de cɔk kɔth në wuɔ̈ɔ̈t. Wöŋ aya thɔ̈ɔ̈ŋ ke piu ke cir, marum tö cï rɔl al ku gol ajal. Yen ke cɔk ë wöŋ, yen ke ke yan kut ɣööc bï rin cä döŋ, Magir aja ɣɔɔc ku any Madul. Ku akuɛth kedhie, ɛn anyic weny ë dhuɔɔr, ku röökden ë tuŋic. Ca dhor rɔi wun ë lɔ nadöl, ku Maker, agut Makuei. Bän ye cɔl Makuac ë, aba kuɔn nɔm ku bɛ diɛɛr ë many nyin dït. Majöŋ ë ma wunda we cul Majöŋ ë rɛy ya nhiaar, ben ë pol de looi ë dɔ̈r. Mɔ̈diɛn cï raan man en cak a wun pali, lar thïn ka dhil ë loor ë kɔn nɔm kuɛth cï yï thoŋ Magak. Makuën buɔth acie kɛ̈ɛ̈t diɛɛr ɣa nac bï baai ke man. Atɛɛr cä thou ë Mamɔɔr, ɛn ɣɔc athabun bɛ̈n wak. Dhor apiɛth ë ka cï rɔt ɣɛɛu ë deŋ kudum, dhor ɣɔc bï dɔu dɔu. Ë nɔm thiäŋ ë dhor apul Makuën ë nɔm. Makur aɛc thiëër, ku ye lɛc wɛɛr ë puɔ̈r nyin, aŋuɛ̈ɛ̈n ë ciëc, aye tiir ë dul ku mac. Ɣɔ̈k ë gɔl ye apul ë yuïn, Mapiöör aël ɛn ë lual, ë nɔm thiäŋ ë